Radio Samoa. Taslima ivatolu. Ama. Yo, it's Love Doc King. It's another one. Hey, Tenny Samoa, this song is for you. Ata mai tene, usumai ile bese. Si ilunga olima, luwe ma etene tene. Awe ke babole, iya amu maya oe. Fai alfika, se ma esi masiva. Awe ke kea ile au makamaka, le au sipi ole loko le ana. Ata pea etene, ata oe la upele. Ata oe la upele. Ata mai tene, usumai ile bese. Si ilunga olima, luwe ma etene tene. Awe ke babole, iya amu maya oe. Fai pea alfika, bese ma esi masiva. Awe ke kea ile au makamaka, le au sipi ole loko le ana. Ata pea etene, ata oe la upele. Ata oe la upele. O fole au mai moa, le siwa lau kenge Samoa. O makau ma wasi oa, i le kenge wasi wa wha solo a koa. O fole au mai moa, le siwa lau kenge Samoa. O makau ma wasi oa, i le kenge wasi wa wha solo a koa. Ata mai lau teine, siwa mai lau teine. Ata mai lau teine, siwa mai lau baby. Siwa mai. Baby, don't be shy. Lue mai. Awe ke fefe, awe ke pala ai. Me fai mai kakala, fai pe kasiva. Awe ke ika, ai opo mai ita. Awe ke kea ile au makamaka, le au sipi ole loko le ana. Ata pea etene, ata oe la upele. Ata oe la upele. Ata pea etene, ata pea etene. Ata oe la upele. Ata oe la upele. Mama iloa. O se tala fia nei mo i la tolo mana miele vai yesi, vai sasalapa mana vai tamalingi, mai le Samoa Herbs, ua mawhai ne ona whaata watu le tātou ofisa, a le TR Marketing i le mautou Samoa i mangele, e nao le lus futala le tau le vai, ma e ave le wha mua ia i lantou weanga i mai le ofisa, e totongi mapiki a lantou vai, Morisi whaamtalanga whaafsauta iane, i le olua tasi o lua o lima valu tasi fitu, Morisi whaamtalanga, i le tātou vai yesi, vai sasalapa, ma le vai tamalingi.
Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai i le Shine Dental, ai e inga whapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo e whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road Manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. O mawhaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalo whelo tātou o tino i nei fo i a sa fau. O tātou wheloa i a wāfo i le ngā ruenga whaiwhai pēr. O si mai al whaafonga o tala tau longo mai lo tātou o tino. O te whasile sila atu a mai au na whanga solo le tula fono tau whaofi o le whatu tau ino tupe. Lua afe luas furmale 5, lua afe luas furmale 1 le pale mene ua poto ma ua whapea o na pāsia le mauta. O le nā ua pāsia nei rua I tala whaata tau au tua le tupe le whainga malo fōu. A le vaenga wha upu whai o le wha tua I le tua Samoa ua tasi I le tuana I ai o le pālu ta tele le wha unga o le masina o kusa ma ua wha mutai le asolulu o le nei vā yaso. Tūlanga sa wha tino ai ngā ruenga le malo I se fuafuanga tau tupe wha na tinati po o le emergency budget. O le te o le iwa I le po na po le asolua le I Samoa. Na mai ai o na tali de malo manga I ai loa le pāle mene e ilo mea te itasi o le tala utua le tupe se ia o ina pasia. Ai le aso muri o tau urumanga le fono a awhai tū la fono. Na wha mai ai o na soala upule le tala wha te tau utua le tupe. E le I a wai le sui whai pule o le tū malo sanga ngatasi. Le fionga I alo au sola ma le malo keneti sio. Ina ua whaia I ai le wha ai unga al fufonga fitalai e tūla I ese ma tau urumanga. O lana wha ai unga lea. I le whaia le sui whai pule o se la fonga ua soli ai tūlanga mamalu. Ma tau aloa o le pāle mene. I le nei la mata upo mo le sila fia manilo le pāle mene. Ua whamaunia le fionga le suis fono mo sa nganga tasi. Na whaia le la fonga mata ngā le taimi o tau alumanga o le aso luas furuma le tolu o ke topa. Luafe luas furuma le 5. A whai te tau o nā fuatu I nei se whātai inga le lei ma se fofo tala whea ngai. I le sila mai ale atunu u. I le nei tu a inga whawhi tauri. Ua tau nuu nei le fonga fitalai lana whai unga e whapea. O le atu e se ina nei le sus fono mo sa nganga tasi ma le tau alumanga le fono au whai tu la fono. Mo le umi e luas furma le whai tu la. O te tāpā ma le whalo alo sui ma malu ina ia e tu ua lore maota e tusa o le whai unga. Awa vionga le fonga fitalai. Ia pe mo se avanoa. Ia o le ase whaenga o fia sao no e sus fono. Ia lau o whionga le whonga vetalai e tula ia ma le awa tili ma le mingao. Ia e solituina I whoilo tau mamalu le pai e pāle mene o na tulanga whalupe. Ia mai ai maunga te tele se ia whapenao na pai e whoilo malu le. Au whenga luenga le tātou malo whatasi. Ia mai se o Samoa potu. Ia ua whanongalonga ma le tutonga I tusai ma le wholesanga. Ele nei tae au la wafionga. Na umanatu ai lea ia, la wafionga whongaftalai. Pei voio na tā wheloa ia, o le nganga le nā. Ele whatau te e foi, ia le soius fono e tusai ma lau whai unga le nei tae au. Ia e awa o no asu atu vai malu puenga. I la wafionga, le whongaftalai o lo whatau te al mota. Ia e maisea al pai e le palimene I ona tulanga whapea, la o whionga le sui palimea, e le loloa le kāpeneta e maise o sui o sifono uma o le maota. Ia o le afoi se tala o whapenao na le tau tamali I la o tau whafo.
ia aswaswa tu ai mal nga fa maula lot to ele atu tu sai mal tulanga pe ona yai ya o mono tala ola le tulanga lo fionga fo tala le ya se tala na fa pe ya nga yai le fionga le supal mia e ono suanga fo ye pe ona yai le tofi ya pol fai pule fale atatol ia ilana to musu foi masua ia pe o fa pe na ona avato e foi se fa mtalanga ya te ia ai ngalo ai lo fa pe na ona ola ia le tato me fa le tele leo no le ala wo fionga ia o te talia malanga ma o lalo ia la fai o fai le mita ya o le fa fonga Samoa ia e fa pe na le ngang fa ma o lalo tuai pe fa pe o ye se tala o la lo a se upu foi o le tau tamali ia ila auto fa fonga Di vaenga o le folosanga le fionga i le fonga fitalai le tō wha au a pa au muripola alo i te fua muripola. Ma se vaenga o le saunuanga le sui whaipule o sanga ngatasi, le fionga i alo au, sola ma le malo keneti sio. O tāpenanga le whaamasinoga i le tango fiai o mata upu whaasino i tangi o le palota. Wa toe fetu na i umai aso ma masina whaapea taimi, e fofonga ina ai masu e sue isi mata upu le whaamasinoga mawalunga. Ai wa ave le wha mua, e su e mua ai tangi o le palota. Pei tai wa wha leo le wha amsinonga atunga lunga, i le mai a wha tūlanga ai o le asolua o le vai aso nei, e a matavala a wai mōri mau o le mata upu tau palota mai wha sale le angalua, wha pēr whale ali le tasi. Ai o atuai mani suinga i le toe wha ilo atu e loia, wa mana nao i tūna wha uruina mōri anga e toe ave i tua. O whaasale le angalua o finangalo le na whauluina le tangi ave i tua, ai o whale ali di tasi o finangalo uma le sui na tangi, whaapele sui ua moria, e whaui uma i tua la mori anga. O le solulu le neo le ato e vala wai le tangi mai whaasale le angalua o le ailo a tonu ai, le tautonga o lea talo sanga pe talia pe whaawau. Ai o le mata upu mai whale ali li tasi, o le stofi o le vai o so nei e to e vala awai, mai te tau na wha ilo ai e lo ia le itu na tangi wha pele itu ua moria, po a tonu mafu anga o le ave ai tua. Ua mai a teimi sa te tau na wha ilo ai ni tāpenanga wha pea, ina ia ui ai ala wha le tu la fono o wha ta oto le wha msinonga, e wha tino ai sea tulanga. Pei tai ua mai a le teimi sa ono whai ai lea tāpenanga ma ua mautu, le sanga yantu le wha msinonga e su e mori mau. Ai pei tai ua wha ilo ai ma le tau mawhainga e wha solo muri tua. I le fongaina le mata upu mai whaasale le angalua, na avele avanoa i le whaamsinonga i se matai o lea i tū malo na si ilo na aao, e whaailoa atu aiso na finangalo. Na whaailoa i lea matai, o talia i le tū malo le finangalo o whaailoa atu e lea na whauluina le tangi, o ia sa se e le tofi o lea i tū malo le fionga mangene se kati fia ui, e ave i tū ala na tangi. Peita ina sau noa le tamai ta i whaamsino, le fionga le utele ni a vā mata tuatanga loa, o anga ia e whaatino le whaamsinonga o whanua maswafa, ai o le whaamsinonga mawalunga, e le mawhai o ne muri ta ia halo le tū la fono, ma ia inga ua whaata oto e avea ma whaasino ala i ngā luenga a le whaamsinonga. O tauru manga o lea mata upu e peona toi toro po mai i lea soruro le vā yaso, o lea mawai se tautonga o lea tāru sanga. O le fionga le whaamsino siri, le fionga sa tiu simativa perese, whapea le whaamsino le whaamsinonga mawalunga, le fionga li a tau le sa Darryl Clark, o lo se e le suesueino le tangi tau palota, mai whale ali li tasi, le olo o mori ai e le sui sa tau vai le fua le vanga wha upu whai, e pui pui ai a te tau o tangata, le tō whātu i loma tusa lane selota la meko, le sui tau vana manu malo, le fionga le whaipura le tu malo, le fionga to e lupe maui au tele pou mule nuku on semo. O fionga i whaamsino le whaamsino ngā mawulunga, le fionga le utele ni a mata tuatanga loa, ma le fionga loa au Donald Gerslet, o lo se e le suesueino le tangi tau palota, a whaasale le anga lua. Le olo o mori ai le sui tau vā le whaatu tui le tua Samoa o watasi, sa se e le no fua le tu malo le baya inga umawai. Le fionga mangele se kati fia ui, le sui tau vā le vaenga e pui pui ai a te tau o tangata ua tau aveina neile no fua, o le tu malo, le tō whāwa e lua Senator Samoa. O le mta upu tau palota po le tangi mai le tu malo whale ali di lua, o wha ngā solo nei o na suesueina mōni mau.
O le tangi lea le sui sa tau wafa tu to tasi, le fionga fui mono Maria tuatanga loa Meredith, o ia modi ai le sui fai pule o toi fili o lea i tu malo. Le fionga fui mono mai ava tito a safo, ma sa tau vai le fua, a le vainga wha upu fai o le wha tu i le atua Samoa o tasi. O lo iai fo i modi anga le fai pule, wha sanga i le sui na wha uruina mua le tangi. O ave le wha malo ma le wha aftai le pulenga o Stasio Company wa atede le langi, o le MSC po le Mediterranean Shipping Company, o lo ngā dudu e nisi o alo ma whanau o Samoa. Ono o le ngā luenga la vea i le sami na whaatino, e le to se furu ma le whao li waa po o seila, mai lo tātou o tunu o lo ngā dudu e le waa lau o lo atene o le MSC Splendida. I se whaamtalanga whaalawi loa i lunga le upenga ta whaailangi le company waa Samoa, le Samoa Shipping Services. O lo o whailo ai lea ngā luenga la vea ai, sa whaatino le ngātai whale o le motu o Belieri o Cetasio motu o le atunu o Sepania. E to sfuru iwa tangata na whaasau ina mai ai lea ngā luenga la vea ai, a alo ma whanau o Samoa, o lo ngā lulue o ni seila i se waa o lea company i le langi. O se tau ma whatanga o lea fiafi po se dina, na awa noa ai se ofisa sini o le pulenga o lea company waa, e mamori le wha malo ma le wha aftai, ia li waa mai Samoa na whaatino ina lea ngā luenga la vea ai. I la tau ia au fiai Willie Roy, sa nele tuilangi, a Pineru Urima, e komene tangaloa, e Ferona Matafeo, John Mark Tauili, Pale Tofaiono, Toe Junior Tongatuki, Whaamotu Pule Tu, Whaafili Tauwa Iloto, Patelesio Ioane Tafunai, Avau Pule Pule, Sosiua Junior Folasa, Matureo Lua Tautu. O le toa sifuru maleiva o tangata e au fiai ni whana witi se to'lua, na lavea ina mai se whaale tonu na a fiai se vaa sa malanga ai ila tau. Ma sa au ina atu i tau i le vaa o loa o ngā duru e i alu ma whana o Samoa, ma lātou malanga atuai i le atunu o Barcelona. O whaali ai le ngā whaanga e ti o le pulenga o le company vaa Samoa, ono o lea ngā ruenga lavea i o wha i loa atuai fo i anga vaa matomai wa umia, e o tātou tangata o lo ngā duru e i lunga o vaa te tele o le sami, o lea company vaa. O te tala nei tua mai le vai ngā leo le li ima le tamai ta i whaasara lau mai sini Australia. O mōria i leo i lo la wha o ngā o wala o fso ta inga wha teknolosi. E wha tupu ai ni whainga wha so e sā. Wa fiai la ngono o nisi tangata. O lea mōrianga me whai o na nofu sala i le whale pui se wha salanga. Ale wha am sinonga pe a wha maonia. O lea songa fua na tau fia mai ai malai wa lele wha wau malo i whaleolo. Le tasi o sui wha salau. A o leisi na nga isao i le ofisa o leo i lona lava loto malie. O le porokalame le maunta o vi inga lo whaafoi i la ua nei ua molia e whao ngai a wala so ta inga whao na po nei po le api o wholinga. O le aso sfutasi o le masina fau o Novema e peo na whailo ai le sui komasina o leo inisi o au nanga wha sana lau o le atutu la iai le wha masinonga i la ua molia. Manuia le nei aso i fuafuanga mga aluenga Sawia o e lo au ta lo fa Samoa o tō whailua mapo mai ai o luenga nei aso ma mau mai pele ngilo lau la au whalongolongo i le tasi 5 i watolu a mo le Radio Samoa. O folo fama fatalo fole pa ia man tele tanto tenu ile ne fuvanga la fiafi ia ile fa wa wina pe le tu le Radio Samoa fully me vitolo amo ile ne fiafi o nga tonu le neva yaso i tanto ia fo ile fai ungo le nei masina o kitopa ilo na salu se fulu maliva ilona masina se fulu lua masina ia ona tanto lulu 5 fo ile ma tanto fa ma vai atu ile nei foi tu sanga pe ona ye le lua o 5 ia tanto fa talo fa felo ile lua o ono ia po ani le lei ia o afo ni fa le tono ni tu sanga ye manatu ia ole afa mangalo umana mea ia isauninga fa ma vai ole tu sanga fau fa talo fa mole pa ia man telo le tanto tino malole se fu muia
Ma lo fo la usi fi ab ngwenga ia pe o na masani tatou le ni yaso ia lava le lofa mranga leo le tua te na malo tu se fubaruia le ngata fono le mate wola fa wa wa pe le tua mai se o nanga fa pe tute ia ma fa au pe o masani le tatou tru ele nei atunu mai se ia o le tunu o lo e lala ma e pa awai o ma fa yona fa fonga le tatou tru fa pongo le tatou tala mai Samoa ile fa ungo le nei fo ia asolulu ia po o ngata tonu le neva yaso le taimi munmuli pe ona e fa fonga mai ai ile tutua ale to fa tanga vai tipi o tanga vai ele ni fo ia va yaso mese ia o le yaso se ia pa ia le town valu leso taiao o le afa pena no te mo se sio no fa poponga o tantu tala pe no fa fonga ile tantu o tinu ile nei fo va yaso ia o le tutua na le to fa tanga vai mo le te fo le fa taimi fa malo ia o tanga vai tipi o tanga vai wala mo fo le tu fa te sio tantu tala mo le fa fonga ale tantu o tinu ia fa pela da bisi mai te o le taiao tal valu se furu le lua ia o le temi munumuli le nai whaine whaafonga i tātou tala mai Samoa. I aso de tasia wana fore te tua pei ona masani ei tātou. Nā mailo waso, ia il wha maumui nasa manuia il wha ngā soloina o whi au mga ruenga le ngata fuleo nei whanau i au onga ia pei ona masani ei tātou. Au le wha ngā soloina le tau tua se wainga le tātou talo le tau. Wepo te maro fisa wa ai tau iau kilani wha ngā solo ia iau fufuanga ia o le ngā tonu neva yaso whapena fo i le tātou wangatu mo le whai unga o le nei fo i wa yaso i whia mga ruenga pi ona masani ai. Vai a pea le lolo wātu langa le tau mō tātou le so ia ewi ina wa ia le mata le lapitai o lo iei pea ia la pata inga mō tātou i wa inga mana losi pe ona iesa vili to olu nei ti munga inisio vaenga le tātou teru whapena fo inisi vaenga tutua au yo au kilani pe ona iei le tano le tau mō tātou le so o lona malulu whātu ngaina mō tātou se fulu mare tolu te kari lona mawhanwhana se fulu mare valu ia pe ona iei le so langi leini so teimi pe tai to olu wa vasolo nei ti munga ia whaatasi ei mare tofa te tau le ngata foilea ia o le malosio sa video lo tu mau pe ona lapata inga mō tātou inisio teimi. Aso a tae olo na so tofi le wha mawina se fulu mala iwa tiki rido na mawhanwhana tu mau pelo na malu se fulu mala tolu ia o le awaia foi ia nei te munga ta ulu wa vasola inisio vaenga ia whapena foi ia le savili malosi inisio teimi ia ale foi e whapena na whailo mai mo tātou le talo tau na sa froile le te vai tu la sa froile ia matele lava foi na langi le leili tulonga tau se fulu fitulo na mawhanwhana palasi melo na malulu mo tātou se fulu Fai ngora vaya solo na so tona is formal valu no va fana sumbre tasilo no malu pe on yai ya langi le lendi so temi pe tai ya ola fa pena ona te ulu na te bunga inisio vaenga sauni sa fanga blanga mo le tantu tunu Samoa le ne foi vaya so fa ilo mai opia ya fa apia le talo tamo tanto luas formal iva te kiriro no vevela luas formal lima lona mawalalo pe ona yai ya lo fa pena la langi le leli tulanga le tamo tanto ile tantu tunu Samoa fa pena sauni sa fanga blanga mo le tantu tunu Samoa le ne foi ya fiafi ya po le ne foi vaya so tulanga ngata ifalo le tanto tunu lo manosi pe la patainga mo ina tau e fie fango ngota mo tongi le ofe mo e koso la upenga ya mese ila tolo ie la tova fangota le fai mai ele tulanga va aitau ia fai tete tanto fai si maurulungo le ngalu manosi le savili so se batafanga le ngata foilea o le manolosi foi yo tibunga ia pe ona afie le ngata ifalo le tanto tunu ia o le tala fano nola na mo tatu a city lava foi ia lo puipuia ia nai lolo le te whango ka o le ngaru mai nei loa tua i wa te le loa au no winga ia usita ia la pata inga le mai le tanto ofisa va ai tau ina ia saunga le mu tanto au kilani sua le taile se furu valu minute te le valu le tai au mau mari atu le afa tonu le valu le poa nanei panga solo mai le no fanga one hunga fa mawina ile lua se furu fa minute te suma le tasi le tai au sua le ngati fale mau mari atu le lua se furu le 5 minute tasi furu le lua o le valuanga o le poa nanei Ole no whanga o mātou i nei manu kau hets le wha mawina, 7 minute tas fumaritasi le tai au suara gati whale, ea whailoa mai mo tātou 4 minute te sumaritasi le poa na nei, o le ate solo tuere ngate whale mo manu kau. Ngate whale o no whanga o whase enga, muri wai pinchu le wha mawina, se 4 minute tas fumaritasi le tai au, suara ngate whale 5 minute tas fumaritasi le poa na nei, ia ona sola toi folo ngata fale mo le tanto pituru o muri mai pinji pe no famawina mo tanto i le so se mai se vai ngole talo le tamo tanto le kaleno le fainga faiva o le so tai ao pa ia no naso friday su sa so nga fu ma solua is a beautiful pan airport tulanga talo le tau ai o le la pata ingal na mo tanto o ke fa ngoka fa longo le leika ko le afifi fa ngoka
mai da va ai tau ma lo singa mo lunga ngalu ia male malo savili inge ke wa kafe la walia pe kafe la va fangoka ia su e mai tatou o le lole ku langi wa e le lo ai ma fu mai I lo nau tele leia ia e le manu I lo seifua tala nau de tau manga te falo le tatou tenu kalena fanga favor report malo fisa va ai tau yo kilani Hey, hey! Oh! E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tā ofi taumuli le atunu. Ua lama tua pola. O le upu e mafua mai le tangata e lafi I tua pola, ma lama se isi po o se mea o fia fai. E le o se tūlanga le lei lea, awa ailoa e le ainga e ou le fale, o lea e lafi le tangata I tua pola. O le mea e o iai e matua fasitinga ina. Ia li tautua nā ma o tau le lea o lea o le asi ilu tātou nuu. Alo ese ama le lama tua pola, awa e tua lava I whaalewelave. Ia manuia lau whaasau saunga. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Ole tofa siava tu pea Antonio ma le fapoponga le nao le tanto por klabe pe o nei fu le nei vanga la fianfi ole lama tu ole pola tua pola ea lo no winga fa penate fie te lama I ku le pola ia ku ngi lo lama ngi ke kongi o ko ingale la pe la TV e ma fu mai lo waru fu ku pola le faro le si ainga ia ai alua e su le se me ki saunga le muwe ele ya lo lama fa ele anga ke lo lama o ke lama fo le lo lama ia paulanga be mo le maua ko inga kongi mo ile ala ia onga fa le kongu fo lo ka ko ia ile nei fu vanga ole a Male tatu ala Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ya male tanto por kalame pe ona yaile nei ya fiafi male tanto tatu na ya male tofa asiava Antonio tupea ya male lama ile tuapola Luas for minute ona tala wate ali tula fitu ile nei fu vanga fiafi papenate mafuta mailungo la wala fai le mulo sa o enga o fai la kuka ka ko kofo spungia lo kofo ile apa fango ya mai la tolo sauni fa ngaluengo le nei fianfi ya malo anu nei yaso e moe sauni foi le talu ngaluenga tito e moe ai tato fa fiango le nei foi ya saludo se lo tu ai fa yesa tasa minga wa emole manaba na ositoya ina le lale wa matela ina foi messa falinga hasa feelinga emoni e alaba ita ete talanoa ete leilo mana tola tawalanga no Pete fia o au wa e fama wa lunga le poto wa e mawa le ai maso fa au tau wa ave a oi ma filho le fai fe au o foi ma faia o nga wa mi o nga le tau wa pule le au moe ma lo fie ka u poe ai inosia ai lava o ai messa falinga ma so fili
moni e alama ita Bete talanoa, bete leiloa Mana tola tawalanga no Tafa maiata o ne mawea o Anu o le mao ua baba o Olo upito ie tonga wha o Ma ato ata oto ifo O wae pupula male i le po atoa O fiwolo tina ilo upa asopo moa O lofi abi ia, ma lofi a iloa Ai ina sia ai lo uingo Masa palinga, masa feelinga, demoni e alava ita. Bete talanoa, bete leiloa, mana tole tawalanga no. Atu saina Ise apa helapi O se pisu pasili O se masike ke mai piti O sina sapasui O ni tamato maniti Afai lava uatonu E uatonu ilo fina ngalo Tafa aipo ipo Avane ile malo Ele anga ole ta atua Etele aile ti apolo Te fai sau pepe Ole pepe ole po Sauia la ia malolo tatele Fia fia mai mai atatate Se yo pese pese atu ile ea Se yo pese pese atu ile ea Tongailo mauta ini taulelei toi anangata e mawai moenga ngao si tono New Zealand fa apese tino fall potumalo lo lau ai manofoa TV la au pese usa aisa masini tala lava telefoni fe aviai maisi afio ane loa ili fafi tufa Greater Road Otau po le tolo fituiva Great North Road i Henderson le Casa Beds and Appliances telefoni ovalu selau lua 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 lima fa valu ovalu selau lua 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 lima fa valu. Beta Drive Doctors i le taulanga fa tau i mangele fa pea manrua mo le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e foi ma tuipui pui o le fana witi o tuipui pui le COVID is full river mo i la tau is full on tau sanga malunga atu fa pea ma tuipui pui o le flu Pala au telefoni, lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wanoe fa tino ai nei au nanga. Ofisa fo mai mangele i taftafane on McDonald. Aman rewa i taftafane on Faletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Sunga o whenga whakao e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka awal. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta awale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo.
Le wa tula mele tato temile wanti ya wa afatonu le tula fitu. Male tato proklame pe ona ele ne vanga la fiafi. O tato yele fai unga le nejo sanga. Afa peo e fa fonga mai o lo fa le tonu pe pala uta valo temile nei te tapena iai. O le temi pisi foi le wa yei tato ya manatu o le tu o le masina muli. Ia o le nejo sanga e fai le pe pala uta vale e mana ia lo tapena le temile nei. Ia lo yei foi November ia. Ia o le masina foi lele e tau e tātou o le masina pupu. Ia ono le ua tātou wanga tu fai ngon netau sanga lona winga. Ia o tele foi ngaruenga e whapena ona whaasauni e malolo i le wha vaiaso pe tolu vaiaso. Ia a o tātou iaila e sauni atu i malolonga ni Krismasi male tau sanga fo mautinoa saunga le mulo sa. Mana tō foi i tātou e tele ina tāpunia whale i singia ia maunanga le nae e mana o mia tātou te mira se vanga na ai o ele leila kwa le pe Afrika vale ai fao mangi malau spenda malau malau skukala iva ai makua e leilo ale le kulanga o le Afrika vale la ia pa pe aka ko e kukusa le afio le mo va o male Afrika vale e kai ai nge ke wa o ela wisingia Taimi la le nei e whapena ia ona e ta pena ia nei vaenga le na a o lava le taimi au te whai metu. Taimi foi le nei ia o tele poloka leo le ngata i poloka foi e whiula lau palungi o le poloka e whiula i lau masingi ia o le poloka e siaki ai lau le senge ia ma le poloka e siaki e pepa lau tavale. Ia ma poloka foi e siaki lanto wo se ia lai sene ai whiua i pea ia kaimila le nei e tele ina whai e tato poloka na ia mai mana tu foi tanto wo ese ku ai nga ka vale wo fa nga leo ia la ko wa va nga foi o speed camera le ngata nga ye camera tu i awala ia wo uma nga fa nga ka mai ia vengi papae o isi kemi ke la ku isi kemi la ku mai le vengi mumu ia kafa ia o le isi kemi ke la ku pe TV le mera ko ku mai au kafa la wala mo ke manga leo ia o isi foi kemi wa fa ku wai trailer foi ma vai so se ai kia lava ia e tau ana tanto fai tete vai ngala ia ona temile nei e mana o mia tanto le tupe ia le ngato le tupe fai le fa antau le fa nau ia o le tupe tongi ai au pili ia mai se lo fale ia tupe kongila mo kesi ia ma se tupe foi e ave sto ina masilo matua ia mai se sina seleni so swani me fai e kalesia ia ma au e lava fufuanga ioi ia ua whangi ngalo i tātou kei mile nei ia e vili mariko inga le vaiaso nei le whapoiponga whalai le whai vaiaso lea o le na wanga ngofo mkipoki ia uma i le whapoiponga whalai makipoki ia koe vili mariko inga o le la whai le whapoiponga spungi makui mai le kelo whapoiponga i le whai ungar kausanga ia uma lorenga ia vili marko inga vai sokari saungi me ke sau fa ile sau fa ile le ainga loka mai le swafa pepe ia kasi fo le ngame alu fo le seling ia nga saungi fo le ke alu sa mo ke ngofo ile swafa pepe ia umaranga vili mai fo le ko inga vai sokari ia ole okio o le longi me ku kupur ke me kas au tatu wanga tural fa ngone te usanga mana tua ia le lei lau paketi ia mafaso so le lei le tatu seleni ina ia lava lau faso o ngisi kaimi o ro wi foko ele a ilalo o ngisi kaimi ia le lei lau wi foko ele ilalo pe o la wi fo o ke fa longa ku lo wa kenel sau ala me se me kaua fa pasi ifo ko ele lalo sau waranga fa da blave pasiva pea ai ko ku foro le dunga e sa o pe ken sai fa ka wala fanga sili na matawa
Nai whawhiwhianga su whiwhlai mō tātou mai lau whai pese le kulisi mawalunga le vai maunga. Whatalo whātu le tātou au tāpua ia maise le tātou o whawhonga le nei e whiawhi leilo aluau malo le seifu manuia. Christopher Reisa malo le seifu manuia whawtai le whatasi mai le nei a whiawhi. Whatalo whātu se uso ia pira Enrico le mau mai le tātou por kalame pira lo whātu mo oe mai Western Bank Village. Ina ranui le ngata foi le whatalo whale tātou por kalame se... Ile nei a fiafi ia le au pepe Ioane Tinonga soifua manuia le au pepe malo le soifua manuia. Fatalo fatu foi le tātou tautua le nei a fiafi ia Fonti. Alopoto malo le soifua manuia Fonti whaafutele whaatasi mai le nei a fiafi se uso ia surua e Samuelu tano fauso. Whaafutele whaatasi mai le nei a fiafi alo fatu mo alua man whanau. Tira sa ene le ngata foi leo ilato umalama pia mau mali tanto por kalame le nei a fiafi male tautua ale Radio Samoa se furulima iwa tolu amo male tanto tautua pia one ele nei vanga le fiafi luas for tolu minuto na tano le tula valo. Yeah.
Lewa tula mele tatu taimi le nefu vanga la fiafi male tutul radio Samoa sfulime vetolu amo lewa sfuru 5 minuti o nata leo le valu. Fantalo fatu a lepa mata upu malo se fumanuia le mafuta maisini au se talia. Afira tu so ya setu toluono ya mafaltua ya veve toluono le mau male tanto por kalame se fumanuia uso. Fa pele wai nei au kilani ia fa so tai ma no le mana manuia mesilina manuia olua le lo fa mana le le tu fa talo fa tu so fa tele fa smile nei fiafi Amelia Michael Balitanto por kala mese ia ole tu al radio Samoa Fulima Eva tolu a Balitanto por kala me fanga solo ole nei fu vanga ole fiafi Mai tanto fasil silanga ole taina le tula valu tan valu fatas mole sunga ile fomai tauta isaia tau pini wa lava le tanto por kalame ia pe ona ia le soifua maloloina o lo yo lava au sa ole le ka ko le mele o ye isi ke mi fo le mo ko pule ka ko le e pule tanga ia na ia uni ngalo ia lo lava soifua maloloina o lo o yo lava ao. Tanto fasil silanga le fia. O na tanto fasil silanga le tenu mai tau ya wala fo ile fa funga mai le tanto tenu. O le fasil silanga mo ilanto ume tupunga mai yan talataina no fo mau mai tua tuinga mala talataina I matafanga. Ulutongia le panta o lala I Samoa, American Samoa maso o se tafa o le kelope. O le afai le tanto talanoanga lo na lua ile Church Illumina Cafe ile toluanga ile lima tianta to Row West Auckland aso luas formaliva November lu olu lima aso tona ile tas formalua ile awoli ma tau te vala wantu ile ava male fa'alo ile paia malmalu yo o tau tulanga fa'alupe afia mai matala mai ao o lole awai mai o le ale fa'tali ai fuanga le tanto ainga poto mo se fa'sili fa'so te mai le telefoni ni usilo le olu fitu fa luo tansilima luono le telefoni Australia o le ofa tolu lua valuiva iva lua iva fitu sainia talataina valusia talataina le ala isala no Williams a Palma tuinga mala va lotu talataina ifopo ono sai Palma alo sainia le tanto fa silanga lena ole a faia se fa alinga o la al Pacifica matatau Pea po le malu faia le I te puke o Tara Community Center aso to na is fruma le 5 November ta sumartasi li taiao. E mawhai o na whaisau la fa Samoa fa adi e lau pea ya po o lau malu. Mo nisi fa mtalanga fafso ta mai Sabrina fale le oru tasi ivo no tolu o tasi le ava male fa anualo. Awane ngalo saulo minga o le tusi o le songa fa tasi ai male lolo minga o le vau filfili. E mawai fa lupengo Samoa isi sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o alanga upu. O le mata whaioia le matai le whainga o le wha le vlave e peo le wha poiponga. Maliu o le susingo a inga, fesila whainga o Paolo, si I wha aloalo, wha langingo le kale sia maletele o le ngangana wha anolonga. E fitus fulu tālalo na tau. Na lo fisa lava le radio Samoa I le tolu pātolu ona hopu le amaniu manukau e te mauai. Mo nisi wha matalanga wala au le lua no lua, ta silima I vatolu. Lua no lua ta silima I vatolu pe tanga iane I le shop radio Samoa.co.nz te whai mai esau oka o a tātou tusi le nā pe amana o mia. E wha manatu atu I mafutanga ma au kirikiti umo le tātou whorutanga I le no whanga masani ngati o Tara. I le aso lulu nei luas fumalaiva o ke topalu o lima I le afa leono I le afiafi. Mole tu whaina atu pepa mo a tātou malai. Maua lava fo I le ava noa mo au kirikiti e le I awai mai I le whanutanga mo mua. Ai fia maua se malai mana o mia le wha tumuino a tātou pepa le stala matutongi le tātou restala masani e selau tala. Monisi whaafsili whaafsotai Nancy I le olua tasi, olua tolu, iwa tasi whaafaiva. Ia po o petelo I le olua fitu, tolu valu tolu, ono whalua. Whaafetai sola sau tā whiango le tete I whono, Auckland Pacific Kirikiti Association, o loo sainia le tātou whaasilasilanga lena I le nei whaivanga ole a fiafi. Whaasilasilanga ala whianga o sapunawa I whale alili. Ole a whataia I maunga ma le whaasaunga o ao ma le atu folasa. A wae whainga tau pa ia sausaunga tā Samoa o oe, o le ao mamala.
e tū manu e lilia, e taliu fo'i le tautai, a e popoe, awa o lea ua ngata litali le ngata ifale, ua loloma fo'i le tai sua, a e fotu pule le tai o tumua, a e whaasino tonu le nei whaasili silanga, moalo matama whanau le nei nua sapunawa i whale alili. Se i vai atu le susu mai o lau susunga le toia ina ma le whaletua, lau susunga le teita i fono, a maise o lupe whaalele o taulanga soifua me wheoi o le tala le lei, i so o se whata whai taulanga, a wale a fio o tāpa au ma ainga, o tamali fo'i mai whailaunga, o tausi ma sa o ao mata maitai, i le malosi o le tātou nuu, a maise oni o tātou paolo, mani ngafa sa sau sema, e malu ailo tātou nuu, ua tatalo atu i le ava ma le whaano alo tele lo o taupa ia ma lo o tau mamalu, o le a whaia le isi a tātou whorotanga, i le aso tona i nei aso mua novema, a le itu la se furu ma le tasi le tai au. No whanga e whaia elu tuatusi o le o Tahuhu Town Hall, Community Center, i le se fulu pas fulu High Street o Tahuhu lava. Wha molmole, ia mana manatu mawalunga o le laulau, o le a tātou a waifa atasi i le nāso ua tupoina. Se o tātou swallow pule ma se o tātou lafo aso, a wā le wha mo le ngaruenga o le whale aonga, a se o tātou nuu ua amata fauseina, a wā alo ma whanau lalo vao se o tātou nuu pele, o sapunawa i whale alili. Mo nisi wha matalanga wha monmole wha so tai le telefoni o le Oldwa Tasi, o warufitu, tasi tolu lua wha o. Oldwa Tasi o warufitu, tasi tolu lua wha o po le Oldwa lua, lima lua tasi, valuiva tolu valu, sei nia le nei wha silanga i le walaua whono, a le tātou nuu wha whetai. A le tātou wha silanga, mo le mamalu o matua o mo le masina wa ia Certain Park School, o le ata oto ia upa ia ma mamalu Samoa, o na upa ia ua uma o na tofi, a e wha silatu i le awa tele ma le whaanoalo e te tawai, o le a whaia le tātou whono i le aso tofi toris fulua o ke topa, e le itu, sole se uka fio lai, o i le uka koi, o ke topa, aso kotis fulkai au, whaia le tātou whono le aso toris fulua o ke topa i le tātou se aforfa i le a fiafi, e wha tonu uina i le a onga, e talo sanga atu ma le loto mawalalo, e mana o mia lo awai, e maise lava, mātu o le tausanga ono, ma le tausanga fitu, mo le tāpenanga o le malanga i Samoa le tausanga fau, wha manuia le atua i whi au mga luenga, o le ne yaso, wha avtai o le sunga le tata i whono, o le masina wa aia le sunga i whaia aonga, o lo sainia le tātou wha sila silanga le na, i le ava ma le wha aloalo. Wha sila silanga i tū malo si umu, whātulau sa mō le awa mala, whapea le pa ia o au whaalupenga i so se whatai au kilani nei. Tulau na lava, ai whaapitoa le nei wala au le pa ia o sio mato i tū malo, o paolo foi mangafa e malu ai le nei nuu. Tali tonu sa au tau maua se malo longa file mu i nei masina ua tuanai. Ai ua talo sa ngatu le a whaia le tātou whono i le aso sa nei, luo novema luo o luo lima whaia le i le lawa, tu uu tu la pou, se folu ma le lima Imri Ave i mangele, i le afa le wha i le afiafi. Mo le sila fia e tau nuu le tātou aula ka pi fitu, mai Samoa i le aso valu o novema. Wha mole o le fitu o le malisi Maris 7, e whaia i lava tu masani i malanga mai Samoa. O loo a fifio mai ei nisio to o le tātou i tu malo, wha malolo si mai o so tau finangalo, ma so mato manatu tātou te whaia i semea. Mana tua to e tasi lava le kalesia se o tātou nuu lea e te oto le tusi tālo sanga, mo se wheseo swani. Ui lava ua whai si umi, mana tua pea, ia i tātou nuu, se i mua le mea lea ua oso whaafua se i mai. Wha moe o le tātou whilo iai, ma le nganga whaanoano lava. Sai nia to whai ono tu pola lafi, tu uu tala epa tu la pau olo, Malau telefoni o le olua fitu, lua ono iwa, fitu wha lua ono whaaftai, o le tu malolo sainia, le tātou wha silanga lena. Ya, mana tua tātou whaasilanga mana lo tanu mai e tau le nei whaiwanga le fiafi male tau tua le radio Samoa se furulima iwa tolu amo.
ia ma le tulanga pe ona ia tātou whaasilisilanga i le tātou wangatu le whaiungo le nei tausanga. Telefoi ia nei nuu mana ia whioanga lo whapena ona ia lātou whaasilisilanga meso nei fufuanga le whaiungo le nei tausanga mo le atu le whapatitele ia te o tau mālo le tauatai mālo fo i le wha mālo losi ia mālo fo i le pelo nuu mana la whanga i o tau loto ia e moni lava fo i wa tātou motu man malitaula e le mawhai ona a vesea lo loto ia mo loa nganga e te alofa lava fo ia i lo nuu malo fio anga na e soifua ma e ola ma ye pe ole a upu masani a tātou o fea lava yele Israel moni e susu e lava no na whamalama mtilo mtantanga ai ia ili mana onga pe o na tangi ma yele tātou tiru a meisio na ye fio anga ia pe o na yei tātou le neva temi e ui lava fo ina ia faisi whainga tāo le neva temi le tūlanga tau seleni ia a elo manatu e leo ma whai lava ia ona ave sea ilo loto nuu ia a maise i fo i o nei vaenga ia pi ona masani i tātou le nei a fiafi. E ela ni vaenga te fia mo mia le fisoswani i tulanga ia tau i wha silsilanga wala mai le tātou leina o le lua no lua ta silima i vitolu le tātou ofisa lua no lua ta silima i vitolu ia ona tala noma fo le tātou o fingarenga po le tātou ofisa ia ona malama i fo i leo nei vaenga le na molo si la fia. Fa minuta tan valu le tanto proclame malsunga ila li fo mai lo so fu maloloina o lo yo lava a Awami mai le sau malu a olela kungoto Tasilava lo ufa amboe oe le lalo langi ombo nga e wana oe yo uma fau nga au lava lo ufa amboe Emo o mia oe pe
Si fonga mata ko fia le nao le sa lio tuana i manisi no fatunga mo tātou le nei fuivanga le fiafi. Ma le tātou por kalami na walua miru te leo te aile itu la evalu. Ya, fie whaafelo i antu le fōwhata se maile sunga le lifo mai Dr. Isaiah Tawalapini. Ya, wala wafo i le tātou por kalame pe o na masani a ia so lulu ta ilua vai aso mwhaatau nu le tātou por kalame lena. Ina ia wha manatu mawhafangu mo i tātou le tāua tele o le awe o lau wha mo mua i lau so i fua malolo ina. Wha longo atu o na whaile wha lawe fo i lea ta ua le ave lo fa mo mo i lo so i fua malolo ina nei te ua tupu ane ni fa lave ona fa le tonu leo tatu ngatu i le fai ungo le nei tau sanga fia fa felo yatu lo sunga le li fo mai malole so i fu manuia Dr. Isaiah malole ngā lue malo fo fa malolo si fa mga wengo le nei va yaso lo tatu i le o ngatu tonu le va yaso malole ngā lue ia talo fa la vela sunga sau fa malo tu foi lo sunga wa lo nga fa pela o sunga ma fia fa peni lo ave pela to tua matavela i atunu i ya solu of ta silet fa lo mai lo e fa pena fa nga ngo te fia malo nga lu fa malo tu foi lo fa nga lu to le pa i lo to fa nga lo fa pen fa ni nga lu nga lo pu i le atunu i le me ya sa fa pe ia ale nei foi tula ia o le fo tatu tu e fila i va viele tu o mo fo ne no tatu tu e filo e fo il lunga blok la mene o le o lo so i fo malo lo ina o lo o yo lava au ia ai fatal fa tu fo pe mal malo la tu o fa tatu ma futa nei tu la fiafi ile pa ia las les lo ile tu ma le tu i o na le tua i so se fai tau langa ia le ngata foi leo tamali i ma fai launga fa le tua matausi ia male lau tele o li im tamai tai i le tu ma le tu ia manisi la volo fa per mo tato maftanga ne fiafi ia ia le tua tonu lo fa pena mo pe o tole se fo la lei o mana ni tu la o le tu sanga me le vai tu sang tu lo solo le me uma ia ai o le nganga moni nei proclam pe lava na fa fong me le ngo o lo so fo malo loina o lo yo lava o le nganga moni lava na ona tal no mta op te tasilea ilea lo vai as me le vai as lo vas ia na long pu li ia o le pe ia mo mal ine fa pe no fa sauni mata pena ia i me ana va ai fa le mo ta so su fo malo lo ina wa ia tai me asia si me fo siama ngas se simpa penana ma wa ta tu i tino mai ia ma o te tonu o le ta opune wa fil fo ne fiafi o se ma o ta fo tal fe ngai langa o le wa mata fo ina wo matu le tau malulu sau le wa mata sau ma fa fanga ai le ma ia fa mai pesi pele tem le tu fa fonga ye o le wa matam pesi le fa mai le misele nei ma Australia la fo no fo te sa mo wa o to mana tu o mai temi na o soi fo le misela le lua fe fruiva io fa fo ni na al wa tu fo fa mai wa fa nga le o nga yo o ngase pesi ngase e fa ngo fi tele na ona a fi na fi ave ai ile ia e siama fa pena ona fa nei tato mela na o mana tu o la se tatu tu te palava mte va ai i pui nga lo fa nei tau ma fa nga mo le pui nga o lo ye nei le tulanga le me tau immunization ia po tulanga fa pe mo le fa tu puina o pui nga o le tino mai fa mai pesi tu salai e fa tu puina le tino ia wa ia va ngol tino lo ngafa mamene o puinga tun e tamu faila tino ina ia fa tu putele ina ia le malasi angale e ala lai me tau te tu o te tino i fainga fa fo mai lo mo ne vai tem me la do fa fo ngai o mo tuinga le fa so long ne ambisela vai fa na lo laiti
po vaccinations le whaanga solo ni tem nei. Ma tuinga na ia o vaila au whapitoa na wa umana sauna lelei ma tapena lelei e na whaia ni vaila au. Ina e whapeo na sefe lelei ia ma tau nuu whawhanga umai tau na whai ai. E au noa ma se a whaina tele o le tangata po tamiti se lai whai tui. Ia mai tofu lava le whaamai malona ia vaila au lai wa umana whai whapitoa mai ai. Tu sa pe tui whaatasi vaila au e tol pe whaamai ia le alual vaila au ia whaile le ngā luenga mo le mai le alen tui. E le whela a ia vaila au nei. Wai ia taimi e o isi tui nei vai taimi nei. Ola o tui whaatasi vaila au pe tolu pe ono. Lai tu whaatasi tui e tasi o le tamaititi a maisai tamaiti a tamaiti a le whangasolo e tui. Mea lana e tauna tātou mantua lei. O vaila au nei mea vai o uma o na tāpena ina lelei. E le oni mea e so o na whaia o mea o umana whaamao nia o matulanga uma. Mai le ise mea e ono pole fua. Mo ia e na o sinti ngala i titi a e whaingol tui. Ia ai le whapea la e le si leutu nā lo le teimea mai e le tamititi. Ia ai whaale tonu e rola e se stulanga. Ia maa tuinga la ia le e maa leo le whanga solo fwa teimi nei o lo e whai e le tausanga atoa wai amata mai teimi o lai o maua le tinana mai tanga o teimi na amata mai ia le maua e tamaiti o puipuinga le sau whanatu mai lau tina ma maua e la tu puipuinga. O le ala le tāua te le sanga whaipeo nei mea o puipuinga. Le lei pēn o whai atu, o mea wa umana sua ina lei ma whai isi ma whapena o na whatai tai mai lo. E mo ia e mea ta o side effects, ai le o ni mea tele. E tele au, si san tupu se mea whala nai te whautu ina pele a umana whaile tui. E ta wana malo lo mo le 20 minute. E whata a waila ina i te au ise mea e ono tupu i alai e na e na e tautua na ona sai pea o matui te maiti e whaatatalia pa pea whata matua tau whaatatalia mo 20 minute tu sa po lale leo lo whanongo. A le tā ua tele lal whaatino mene. Ia pui le le tātou mai whaamai e ono pesi pela pesi mer whaamai pe ona ini misel ne teimi. Ai le i le atoa le whai tu pui o misela. Ia po le alawa le mai o sau pesi manate i ne teimi. Ia a le la tatu puipuinga ia le mela le maua e va vela na maua tatu e mai mata to o tloa i mea leanga o nga leanga o ninga se ngase ese se lai le puipuinga o e mau ma whanau pe a whaitui nei ia o isi te me ma losi te le o just whainga si ama mena e ti ngana whaitui ia e tau te mai ia pe ana manatua nisi na whaitui puipui ai mama ia ale lona leila ai mai e te le mai tinga ina na sina vai te mi pupu e te a faina nai nga iau ai le o nga te ele o au o mole mai va vena ma vena te malo si te le o stu longa lenga a pui fa la ta me titim po o e po o la fa mo fa tu ia no nga la le pe pesi tu fa mai is la le pesi tu fa la o si ama e e me o mona wa tau te fitale tatu ma fatua ma tala noa fa penanza well e fa ma fe ava e asi amani te pesi ngo fesia no winga la le tu tupu mal melen tupu covid o le so ona to tele tangata a faina ia ma te le la faina o e pa fa pe o to tele ni sia faina fa ole mai mau so i fu a le tele tupu la wai ala fa fingo tong tinga ma fingo me pui ai le anta mo mawina tem le covid ia mai o atu lang fo na e ka lokai fo la ia feo ai ia ma le ma faina tu fo ia ma sai mea o feo i fo le mea e te tawana feo ai e le malafia e te tawala la le tu po mena o le loka o le feo ai solo ia ma fa pena fo la le tu so nga lunga ia le tau se fuanga wa e alu le lunga i tō whitinga mena alu ma tau me umana e wala ngai tele tupe alu i mene o wha mai pēpe pesi tele nei ngā tau puinga i nei awan e o Australia ma alu ai lunga tau se fua
pe o taua na mene o tupui ia au a walawa ni toi o ai mea leanga umanei pui lo soifua ma soifua tamaiti ia la inga atua ia one i toi o astu langa matu ia fa pe a lei i New Zealand nei la ta tonu telefoni na tunu o le lisi nao o fa mai masiama lo fa pe na fa nga solo e pui nga fa na se o la val su tasi su lo sanga ta su tolu iva na su tolu e o tamai matu na me fa solo ia tuinga le a matamal timi la e mai tanga tina pento si le bai e fai si telo o ngase o ngasa ne fai ma pesi ai a pesi mala le lava i pupuinga o tamai ia le ngata mai tamai ala tele nisi o la faina ma so i fua ia mela na o le lisi ia e fai la o tamai ia o tanga tau matutua ala e mo mai e te tau mai foi po le suka mena ia mai sia mau mai le mo tatu matua e mana o mi foi tu pui e pui mai i mo fa mai pesine pe atupu mai lei o le pui ngala nei mo tamai tatu amata mai le pui ngata mai ai sa na me le na fai pe sanga fai pe pui ngata mai so sta mititia tatu mo fa tatu laiti e teimi te whanau mai ei. Teimi amata mal teimi lai tunu tina e le whanau. O lau amata tupu lau pupuinga whanatura lai tupolo tina ma tupo e malevanga. Ia ona e whanau mala ia o lau e lai le tai an ato toa. Le whaasolo ala tupu tami titi ma wanga inga i le titi ilunga le pupuinga lea. Ai a pe pesi la fama i le tai na lava le pupunga le pupue mela na o lai mana o mia i pele fai o tui te miti nei wa la toa ne mua fai ne mo mai pesi ona tulanga na e vai o la tau pupunga fa natura la na feo le mai mala ma sui fo mai mala tau ia na lai e te tau ai la tau ai te le sanga fai pea o tui pipu tamai ti o tuia nga tupulanga mai nga tupulanga fa penda e fa solo be atu langa e sanga fa putu pele telo o ngase o menio siama ne e tupoi ma ngase pesi ia ma le ni foi temila ne o tele o tui fai mo mele o tu pipu e fai ne o tui fai e na ta temina ta sele le vai la fai ne e fai le nu manga na le vai la au mo le manawa tai tamai tilaiti na e failo nei mana inu au isi au tui uma au ngas uma la fai uma tui ma lona leal tui e tu sa o ton tino ia ma vavelo no o ile mele fa nga yo uma ia le tu langa le fa tu puina o le puinga e mana mia mo tai me pui e tatu mai isiama ne o le timing la a mata mai e pupunga e tuinga ma pupunga ni o tamai tile timing le mai tanga le no ta o mo e mai tanga tina e te tau ana fai e tuina o tina e te mai tanga tai tuira le o fulu e ma le tui e ai ma le misela ton o ina le misela o le tui o le tui vole o le mai lili ia fa pe ma le petasis ia ma diphtheria pe o mai na tolu fa le furu o mai ana e amata mai mai tanga ia fai e tu etina ina e fa pena ona mau etina le se puipuinga ia ma fa so atu le pepe temina ale fa na fa tau o le tem fa na pepe ala o sau mo se vaenga o le puipuinga na e puipui atu ia ele amata inon tui e tawai mela na e fautu ina atina te mi mai tanga e fai la tuina ma e fai le tem la se fai e le fa peso ona fai tu e flu fengo fiana fai so se tem le tui le tu fa tol e tolu ngas nei o diphtheria o tetanus ma le pertussis tawana se io le ono sfulu ono vai aso ia anga ilunga fa tam fai le tuina ma fai vai ata se me flu na taimi ia ma sefe a mol pepe temina ia
o le whaasolonga mai na le matanga mai la na o nisi pupinga o le tamititi ma le teimi na ele o mai ele o matulanga wa mata ona tuinga e whaasolo pe a tupu o whaasolo solo tu e na matua lelei tina uma me na fautu nei tina uma I whapena whela kusia ki danga o mea uma ia whai mai ia matua mau tino le whai utu ia pui oe whamalau tama au nei o le mai pepe se me whale tonu ia au foi nei na I whana pepe ai mulmuliane maua se ngase ia pesi so po whaingo whena pesi so I whafota I le lalangi nei lelei ia ona whaasolo mai la ia wae mata teimina to a mata lona mata whaituinga I le e ono lova iaso le matua tamatiti ia mata lole o tuinga tamatiti ono vai aso a mata loa I tuinga na tu se e amata na le vaila au le whatulutulu mole ngase o le manawatita e le anga le tautia tila mo tamaiti la le tausanga lea le la ta o le rotavirus na e whaina no manga mua whata se la ma tui male tui tasi o le pneumonia tui mua na o le pneumonia ia male tui na e tasi o le tui ai e ono ia vaila au ono mai na e pui ai tui amata na o mai umana o le diphtheria tetanus o le pertussis o le whooping cough ia o ngase tolu o le polio hepatitis ia mal falau mal ngase o le mufflers influenza type B ia mena tu e te me tu fatasi o la wa sefe o man siaki le me fai tulanga o fai tu fatasi vela au o tasi le tui ia e ono ia I laua I fa mai no cover to more timing na ia o tui amata na male ni manga mua na ile tu le ono va yaso ono fa apostol male tolu va yaso o le si manga fa solonga fa alua na o le sal manga fa alua le fa tulu le felin manga inu ia male fa alua o le tuina e ono ia siama tun ia male tui do mua o le si fa mai fo o le si fa mai le ta o le meningococcal fa mai fi fai ai ia meningococcal pila ai le fai le kusale o fai ile tui le pneumonia lona lua lo tol masina na o to na o introduce le tui o meningococcal la fa solo ile rotavirus ia ma le vai ma fa mai na ono le tasi le tui lona tui lona lua la fa solo lelei lima masina ia o sanga fa pe ona halu bo lona tolu tui ia tui le fa mai na e ono ia vai la ona tonu ai lona lua le na le tui le pneumonia na fa solo mai ia ma lona lua o le ngas le meningococcal B sanga o fa solo mai nga e fa solo na tui ni matuli ele lava le tasi le tui ele lava fo le lua tele ina fa tolu tui fa to amalo losi tele puinga o le marsinga mena le ina fa solo fa pena ele mena unia se ono fai tele langa e ono fa ina pepe malo si tele le fainga la matanga mena fai mali e mai solo matua pepe ia ma va tui lona lua lon tolu fa pena le o liba masina o le lui lon le tui lon tolu o le si tui le tolu ia samala ton ai lona lua le tui le pneumonia ia ai pena lon lua fa mal tui le meningococcal lima masina lima masina ai fa selo to lua masina ia lua masina na ia ole le tui lona tolu pneumonia tasi le fa mai te na fa ina te le mamao tamaiti ia ma tu poi fa la ia awolon tolu fa mal tui o le meningococcal na wa tele na ato na le vaenga o tolu tui tele fa tele tolu tui ai amata ile tui la sa le misela le measles mumps ma le rubella no nga fa le tui tupu o tamaiti I mai ne tolu o le misela sia mani ma le measles ai e ma le rubella ma le mumps measles ma rubella mal mami mami se le misela ia okay mami misela
ma le rubela na tu fatasi tu amata na amata na ile tasi tau sangol tambi sulua masina ma tau lia la lafta amata o tu mo na e fatatela se i o tulo lesi fulim masina fatu fa tu lo no lual misela la le ye mami ye male mu rubela tu lo nuana e tu sanga mai ngai le titi ai o tu time na walo na fa ile tu ila le o le lesi fa mai na le hemophilus influenza pila sa mai fa tasi le tu ile lo no alo sau I o sau na o ia ma I fo le sulima masina e fai fola le tui mo le chicken box ole tasi le fa mai e pe tasi le songa I se teimi le ai to e le teimi jo se mo le pa fa solo ma tua le tau tatou ole ati loto aki loko ia le lai amata tu teimi le ma wo fa mai ne ia le chicken box e te le lava no te ona mo wai ile ati ile aki loko la le pa fa solo tua la te e fo tu puinga pupi ona fai na time ina umala sulima masina ia va lo la ia se teimi pe fata sangol tamatiti ia amata lona fai lo tu fa popo lo la isi tu ina amata mai lamtanga pe la na ilti furia ma le tetanus ma le pertussis atasi ma le form ngas ole pipili ole polio na wa wala sa fai ma le I mele tuilen tu fa atasi le ono wa umaila le tolu ilunga le wo mo le fata sanga ai pe fai se tului le vai la aulia ina e toe sanga fa popo pea le malosi o le puipuinga o le tamititi ngai ngasa ia me la ia ta o pusta dose si fai te mile pe se me toe ngai le tite pe sanga fa le ia tiri pe ia puipuinga fa natura mai ni fa ma le fata sanga la le e mataulia la ia na umalo fata sanga la fa ngasolo tamiti ia o lo lunga le iva sulto sanga I le vai tau la le ui o tele na umale tele o tupui ai tau no te mo tele na umai e tupui ai se vang na la mo tui pusta se fa malo se atile pe ia pui nga mo ngas ngasi tolo tip fiu tetanus male petasa sa na bo na lo na lima ina tu so lo na lima ia ole tui pusta ele se tui fole na mat no inga lai fua ia awone malo si tele ia le sanga oso pe lungo o se ne te wo se reaction le tino nga I me ia la bo fua le dose nga le pusta ele se full dose le fai e o fatasi la tu te mile ma fai tu le ma o ila amata le si tu pui o tamai tu pui fo ele va tele mo ia au fasi umi me le tino ele tu le mo le pui nga mele ngase le o le kanesa o le fa autangata ia mai si atana kanesa na e mo fo iri ele o le pui la le o le HPV o le human papilloma virus o le pui mo le virus le e tele na mawaia tamaita ile kanesa o le fa autangata ia mali fo I la tu kanesa I si vai ngot tino mai ta wala fai o te milale e fai wa matu o tamati intermediate menga ia mana le ia 7 ia 8 wo e fai matu o tamai tai mali te mina mai mana mia ia le fatanga saini o matu fo le mo consent I fa tino no Twitter mai tia wa langa le tena fai le wa matan fai ia o se pui nga mama vai mama I pui nga mai tipe amatu le la fai le tu fo le amata ele mo e po fai si tau lo le mo la se tena amata tu nei ba le leva ele I mo tu nei tu pui mai ka I siama ia ma fo ka ne sai le ia o te sala o malo veto sanga la o ila le wa tena fa o malo tu pui me tono o tu veto sanga le wa ato to o mo tu pui to mo tena fa solo mai ile am tanga ia ai mo fa solo malo e ila tu no fa popo mo to mai te me fa na wai e le tu mo le hepatitis B ia pa fa e fa na mai ala sa o dina ile
le fa mai le o le ate fete sama tino ia mai ono fa ine pepe langa matele ono oi lo leanga sia male ono mo e molkane so o le ate mela na le fai putu tama ti temina ne ia fa ina tama ti temi fa na wai fa elo tui fa tuana fa popo temina ia ale ngata vale temi fa fa na ia temi fo leva nga so lo tu flu tau sanga uma e fa ia tu tama ti na e ave so fa mai ono me ale le sela ma pe mai fatu me pena la ita me tina tauan felo tui langa e afiango fietele pe pesi yo temi a me sa temi tau mal lume pena ia e o mai fo temi fa na levo e fa ia masiama e ta tele fo ile mafana fana mai e ale leina fa anga solo matui ia e fa pena ona pui le tameti so palana tu te fa popo tameti o tu flu la na pe fa ini mai fo le fa mai fa umi tameti e te tawento fa tu flu ia ta tau matu ala ia ia tu na sa tau no fa me ta to lai ti len fa tu diphtheria tetanus malapetesis o tu le fali mo to sanga le ia ele fa ia se tu le po le mauti no fo fa ia na fa terminal fali mo to sanga fa pe fo te tu ia lo fa lo vai se fa po se aso ngala ve ai palpala e ono fa tu le la ngala il tu le o le tetanus e mana o mia tele e puia malisia mo o le mai lili mai le tetanus mela na fali mo to sanga wa tu termina e ola e fai wa ale ia la pe fai pe e o to le ono lima o to sang o e to fai ala le ia oi sorry le o fali mo to sanga ono fai ai o le si nga fa tupu to matu fai timile o te matu o te for flu te me to sanga uma le fa nga so le foi tu flu mo tanga matu le ngata lau matu ai fa pe fo i ua fa so matu o alo i ngase tu mau fo e po le sela po le mai fatu po le asuka ia la tu mana fa fo la tu pui na le flu mai na fa fo o mane me e wala ke la e o lo mo tu fa fo nei fa pe na to tele nga fa lo tu ni te o pe pe si fo ni fa mai ia mala tuina e ono fai teimila leo matu le ono lima tuila le no ta wo le na mata mai ai ma wal chicken box au lai titi ia te matu lo e ono toe la langa le fa mai le e ono va e pata i au ta follow tino masa wanga i duma fa pe le ta o le akiloko ia le fa mai la nga le mfa to fai lo tu pui na le ono lima tau sang ina sang pui ai ta tau ima te leo nei tu umane le wa le vanga tu pe mo tu ese malo nei o fa pe no fai fu wa na le fai fu nei fu ni me no winga ia la tau su fu tu pe fai ne le fai o mai tu yo nis ia ma pe na no pe si te fa mai pa le fa tino ina e tu nei ia wala nei fa tamala i tu nei wa fa yo pu fa na wa ta tu ma tu ia mo wala va no e fai ai mai e fai fu o nei pole ai me pole facility pe ia i to clinics i to i forma ia ma ten tau si mai i tulanga i ngas ia i tu pui i te me fai ai ma fa pena ona fa tino awone i fa tamala i langa e ono le ai fe o ai tanga tau i fa forma i tu ma fa pena ma sia ma tu ma fe na fa ingo fe pe pesi fa mai awole le ole se talala na mai e tato pupuinga mai ai teime i amata mai ai teime o laiti se o mani o matua ai matau lia le o waila au mani whaonga o waila au o man sao nia leima sefe leise me pole fua ne i te fu fase in tato inisi o meo lo o nei ia no avele ma me ele fatino nei me ta ua tau na fai au le o la faisina malolonga ia tato i fo i mela ia fa wota to tartanoa inisio me fa tartanoa pe winga me no tu winga puinga ia FCC fi fa so mai le sa se facili le
pe ama e ase malalonga i nei taimi a tātou tue whiro ai la se whaisina malalonga. Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Vai ima sai pape o se pomo Le la mai loa ole tama Se faala i titi se nai au mama Tafia ai I se palo sami te Tafia ai I se palo sami ese papala ole masangi ai usi o kwale masangi sangi se kila vale no lola acho ole na ona tu fo ya le na si fa fe aku ile me luau ulo pelu au pipi e pule lava o ina sikaili luau mamo e file mu ko sel si usi unge ike iwa feu ele ayo se masa lo salo le palo se mi lava e inga ile kalo wasiki ole mea ato waka angulu fo I male Samoa Tafia ai I se palo sami te Tafia ai I se palo sami what a feel if I tali se palo sami se pa mai le langi la prefere ka koloko auto e ole atu ilo utama si o watu luku bele o Samoa wala ko boka mama I utana ila au ale au sai sa oi fa sa no mai ole me amore ka me ai fa Samoa se mo atu ni pa uniki masa se mo fa ko mori se talo tao ma se palo Tafia ai I se palo sami te Tafia ai I se palo sami tale lava ai me ai papalangi na ole mawai I le tino mai hey Tafia ai I se palo sami te Tafia ai I se palo sami what a feel if I tali se palo sami se pa mai le langi la fai le ka be ai se calo cao se kile bebe sapa mai ni be o se me ole ko wa se o ese ma se vai sa ya ma fa ma to ma sa lo sa e pa lo sa mi nge ni wa o sa o ai so le lo ma fa o sa ni ma le be a si ai ka ko sa Tafia ai I se palo sami te Tafia ai I se palo sami tale lava ai me ai papalangi na ole mawai I le tino mai hey Tafia ai I se palo sami te Tafia ai I se palo sami what a feel if I tali se palo sami se pa mai le langi Te lei malo whaftai. Ia, o na wate ati whaenga mo mua na se wholasanga e winga I nei meo tu pui pui ma pui pui nga wha pui pui nga mo tātou mo ngase besi. Peo no whea tulo am noa la te mini mo sili po ni nisi voi wha popo mai tu sai ma le mata upo le ia fiafi. Tato laina na o te tala pe awha pe esau whesilia fia nga I mele tātou proklame a mai se lava le tā ua te lo tui pui pui a dokta. Ia o tātou pi I whata mala le whengo tui whale ango I ai a. Ia whatu ango I e pe a mawarka me kiki le misela pe mawa fo isi mai. O le tā ua le te mili nei o le whai o le tui pui pui.
Tala no fo ia Dr. le porkalame le wa ile ne ia fia mo le whapitoa lava mo le whanau. Ia ai le ngata fo ile le fo mai tau atu pe o le sa fie fo mo le ila tō. Nai tina fo ia lo o tau ave ia le maitanga. Yeah. E sona tau lau kanga a maka kura kako fesili. Ai sau fesili a nga i le tātou porkalame. Lo tala le tātou leina. Tolu fitu ta silima iwa tolu. Tolu fitu ta silima iwa tolu. To te lau tina i newe te mi tau wa tele na whaonga ina le melo le vape. A o lo o maitanga. So se la fia le vai ngale dokta i okay lo e ke lang o fa longo fa me e tele lo na fianga pe te le so na fianga. Ia ole tamaititi pe a fa pe ula pe inu pial tina a o mafa tu le fa fanga le tino. Ia ona leto tu se le mtau pelo na ale silnet fa anga me mo tu so wa nisi vaila au e o no afaina la pepe timi o la ele mai tanga le na uta wa se fele le vaila au il tu fulu na fai e se fe foi le vaila au mo le fa mai tolu enta o diphtheria o le tetanus malpertussis la tasi le kutui ele ai se fatala se a tols fulu ono vai aso o le maitanga to a faile se langa a failu mai e tele na faina tele te maiti e te falai ne tupu o tonga e se tanga te mina la matanga na o tupu te matiti me la matise o le suron vas te mina la tupu ai vai nga se tonga e se tino a lua to ela se vai la auton e ono a faina ia vele ia tonga ia na ma se fo fa pena fa la meio sikaleti ia po le vei fo po la lava mena fa nga eurola langa ole me la alu tono tino fa pena male ava malos le no inga ele tala fe nga ya ne me mo le taimi le mai tanga nga o la tupu tamiti tono e ono afaina e ono afaina tamiti ia no mele tamiti le ato tolo na malosi pe ini fa le tono tonga ia e sa o foi la ia a fa le tono ia sa le malosi foi la no pui nga fa na churo e fengo fele na mo isinga ngase ne te tau foi lo nisi me ia pel mel na e meio isi me e fa popo e tangata e ta amaja tina i taime mai tanga taun fa te a wotso ona tango inisia vai la au ia o ai fa la au na inu e taime e fa la fa sana inu wa isi ele inu mai taime o mai tanga e ta wana alo mai mo me na o so se vai la au po le inu po le asu po la nga e le tau le tau na fai i taimi o le maitanga pe mela na paras fa po che ai le o se me fo le fa po o se situ ala ina fa sa o no le mea na ala tu pepe fa sa ina ona fa ngane me taimi o maitanga Mana ia Dr. Leo Malama ia le fisili. Ia tanga i lola i le tau o telo le tapo kalame neipo wal tulanga fole le sa tau tuntuli atua. Mantua langa i le amata mai ia le tamaititi. Ia o tele la tui ia wa le wa sautu le nete mo le tui o le misela o le tui o le fulu vatasi ai maisi vaenga. Maisi ngase. Ia le to tele o tamaiti fo ie pe ia fa le ango i tatu se ivanga na ua tupu pe se ivanga na ua afia le ngase. O la le temi tonu e te tau o na fa tonu wai tui nei a dokta. Ia lele pe no fa tu e fa na ura tamaiti na ua mo maisi na puinga mai tina i winga le fulula ma ngase e tolu no ta o le tetanus diphtheria male pertussis ai o le ono masino tamatiti e o le temina o temina o taundo ana mata lo tu ia tuinga ia ono vai aso ne masino ono vai aso lo tamatiti e a mata lo tuinga mo na o amatanga tu itasi umana vai na foi na male ni manga o le si vai la au na ele o se tui al manga pa wana le vai la au le foi ni manga amate na ia na toa umaleon masin o ono vai asa so tolo male tolo masina fa so ele fa pena
Fai le si vaenga tui pui pina tolu masina ia mole vaenga na so tue mele 5 masina fa pena fa so solo tuala ia e fai vaenga fa pena ia fa pena ona fa putu manga inga ipe ilunga le malosi ole poli ole o pui pui nga fa na tuala o tu pui tono o tamititi pen fa ele fai na fai fa tasi stuing se tui se me umai e fai vaenga ine fa pen tupu ma ia lava matoe le pui ngai mau mai o ia fai na foi pepe i tui e fai Malo fatai te lo pau no fasili ma watu ile tampo kalame tok talo talalam no mol tanto tinu ai sa fasili nga il tanto por kalame yo mo wala vando ta o telefo ia lo fasili ngio se vaenga ia awa ia se fana ni vai te mi mo ia lo tanto ile tau mafanfana au le la vela ngonal maruru ni te mi tok ole me amonia io pe no fat pe malulu pe mafanfana e o asia mala to ia feo ele fa pe ta pe la to fa fonga le wa le fo tele mai ke se o mi se le temine ia mai ono o mo fo nei me le ngatan ta tele nei no sila ai ono o te fo isa mo mai se no pe o melen tu puli lo afes fluiva le no fo le mi se le isa mo ai ile temine ele o taina le lei ato ia puinga pera tau ia tangata fa tamala i tuita maiti e mo ana pisi ma fai nei na ai ono lai ma lai le ova ia lai ma tamititi fa pela ia lai o le lei ai le ngala ia lato e ia tai ma fai na o too late me na le fa tuina le fai o tupi pui ile temine taimi uma o lai sawa lisi o tamititi mele official o official se formala ni o lai e tu for lisi to me tianga i tua i vaenga o vai clinics men na o lai providers health providers lai lok fai i tu pui e wala mato lai tu fai lisi to me ti e sa ili o lai ta o mai ele i fai le tu mo pe le fai tu lo na lupo todo por fa por la le tu ile i ato o isa to me ele ma se me o fai so ol bela na la tes na ngal benga la tau fai matu ol tau wa sa ili tata wa asa fa a vilia to ile mo ol numero la ia tela temele mo ale suil numero po be po la tu la ole po mu fo se si me ia be ol mela na ale mo e mau te tau fai a su tau fai a su e ma leave message la to address mena ina ia tau fai e vili mai on tong fa te fai longo te tu to mi la behind it tong na fai wai ma fai an to te fa tu langa ma to fai se fai nga ia ko mo ku ia ko fai ko mi ki o mis so mela nga ele o le ato to puinga to mi e ato mi e ma tu la fa to ele o se fault to mi o mene o me ato ma tu wa ta to wa e tau na fa tino ina mene te ma o lai sai ni ta to me e fa to me te fa mal sia mai e sai ni o lai la fa la to putu pui ai e le tu sino na o tu sile a lo te loa e tu fa e te amal te mati fa mai o tofu ma tu sile le o le ye fo ti tonu le fasalonga tu pui tasina me tawole tu o le tusi e te amata mititi o te me malontina te mi fana e to fota mi tima tusi le la ye tu pui tonu fatasi fatasi me mai si me uma mo siaki ma sani tonu fai o tamiti i lato so fo maloina me la nei tau mo fai fa nga tusi na fai tau mo malama ye ai ini me le mamla ia e ovo vai fo mai ma facili ai ai tau no tofo tamiti ma tusi le e fa ma wai e me uma lava tau lo su fo malo ni tamiti ina e fa peana mo le record tamiti e fa ngofie na fa la tusi aki me uma na tau lana tofu ma lai ma tau na man tu mo tusi dai lo ma fo ni tusi le wa e pe no fa tu o vai la au mani fanga o man so ina o man fai mai fanga ele ai mas me te pole foi vai la au fanga
O mea le whaanga ni la whaanga isi o tunu utele. Mai se fea ele ai se me e ono pole ma o pasia mai o foi na pasia lungo le office fo malo na langi im fa pena na fa tanga ina whaanga a. Ile whaanga ina foi la o niva lau e whainga whapitoa ina i awaine i ne vele le tau swinga le tau me pena no fa wai tau wana le aisa a vese me le aisa e le temperature e tau fi ke wei vai la awia a vese vai la e ke fo ele me e kule le awang ma ngi le anga pa umi ku se me ko ma fang a me la nga ko cold chain me nga e ke fo le pupuia mo le kai me vese me le aisa ave e fai kuinga po fe me le fai kuinga a pinga fai kuinga le me I penga vai I ngi au kilangi e initiati o to tina e inicio matua e pole tele fa pe I me o le ti ngau o le te mitui ya e mo ia ti nga a pe no vet e silia ti nga lo e silia tu le ti nga lo le mo le mi tin mai mun million te sala mola ai a wo tu langa leanga me nai whaangalong wale le fiungo fia na meltinga ia ai fo ani me tule me ala wo ye wo man sao ni le whanga ringa mo ni me e on tup fa fo sei la wo man ta pena ma me ile tulang e ono pui le te me ni me tup al te le me ele oni me ma wa ani me on tup mai me no o tuinga pa fa nei le na no te fam na tua o le misela lo pe pesi nei I Australia mai nei le o te lai ai ni New Cases la lo Wellington le fa lo te isa e fo New Cases nei ma lunga tu e kilani ia fa pe fa lo Queenstown na go fa lo lai ngai fo ia kesi le mai fa pe ale sau mali ai te me e le tamate le tele nei me na sau mai fa fo ale Australia la ia po sau mai fo ni se tunu wa lo tele fe wa itonga tene team e fe wa ya la ma fe ave e sia mo fa mai ne me na e fa ya ma mo so me le team le ya atonu le se tafsil le team ai la no fa te pai I vaengo le tino lo fa pe na ona ngalo lu fa tasi I mene o le fa tino ina mai o puipuinga po meio ta antibodies le puieta to mai fa ma ile tasi se va ngol tino to tele ngol tino e amata mai ile toto e fa fola toto ale toto no ponai vi me fo le vanga o ona tonu ponai le me ta le bone marrow ia o wa nai e pes e fa mai mo sela mo le toto ia tasi na va ngo o totonga ia nga e whaonga e ngā lulua mo le whainga o protein whapitoa ia mo le puipuinga mai whaama. Ia o isi totonga i eile totonga i le savai mea i le ua e tuatu le ua e tau o le thymus. Ia o mea na o mo totonga umana e le ton le ngata na o te tonu I vaenga o la fo i le totonga o le spleen. Ia o te le lol whasa mo o le spleen batasina totonga o lo ngā lue temine o I totonga I tonu I wha I le mo tonsils mea na ma meo patu e vaenga o montina ta o lymph nodes o meo mana le e o whatasi mai ia ale ngata te tonu o tau whale ma leva ma le ate o lo iei ma mea e whapea o ngā lu whatasi uma I tūlanga tau puipuinga mea lana I e o le ala mana va e o me umana I tonu o me umai mo tau puipuinga e ngā lu whatasi uma mo taimi e mena o me ia vaenga ia whapelele me e ngasi ia whatupu me lo mena tau antibodies e o le e whapea whaile taua wale ta pesiama ia awa nei le angale o studang le angale ngas pa fa wo ia am fa ta fi le tupu mai o to le mena le level puipuinga ina I te pesiama ai le I o studang le anga te ai ai fa fo la ver tsa mai mo se mai ai to malosi e mo fo ina mo na puipuinga fa natura
mai le fa mai le chai le tu mo fa dua I singa singa pe tasialing ba le afianga pe mi se le sima isa ma fa pena tasielo afianga ia mo welo puinga mo le ma ia fa la pe po le tasina te fa ama ma tu puer fa le tu ya ai mena le angar fa tasi fa pe si mo na fa pe le mo welo puinga le ai wai chile lo pe te recover le anga mo mua na wa ia ia al puinga hola ne e tau na fa tasi ala mal tulanga la le no ta over this time on mene ole healthy lifestyle wa tasile me malo se tele pui ngotangata ole le ngata ele le me tau sami ia matua tau sami I me tau sami talfe ngai mo se fu malo ni me ana fa to ia tele ia fola au me tau sami a werson tanga fia ia me lolo ia a tau sami mo proteini ele tele senga o a proteini fo ya ano o man fasi ma ano ia me le leina a ia fo me fo ele ni me o min tu pe tele ma si mala tu wai ele le mena ia nenga tai lai me to sami le ia fa pe fo na le lo exercise o mena e sanga unga ele le pui pinga fa natura le le o exercise me le lo diet fa pe na fo na le fo lo pui pinga fa natura wo fa ta sila mena e lua ia mal tu lang fo il malo ro ia lava le malo ro awa mai se lava ma fo na ia fa pena ona le ato tolo tino I puinga fa natua e te tau ona iai le manatua e te tau ona fa tino puinga na ona I fa tamala iai awala ne fa tamala si langa awai e toe sala mo mulifu ia o le anga stulanga yo no iai o toe manatua le te mele ona misela mana osala misela le tarwai o lauti sa mo le lua fe sumediva o ta se tu mo le fala mai ne na teimi ia mai mau nisi na mai mo so I fua nisi fa nau ia ona o la to wai ele a to tele le a to la to tu pui le tu po le misela me la na le o to fia o ai sa mo la fo la u fa la u to la pa tai fo me to na I fa ngo tu pui e sanga fa ma le sia pe ia to fa ia tawa na ta matua ia o fai tu pui tamichi ia fa pena po fela po nusira po Samoa tama fai ato to mo tu tamichi waile na misela o tua tele fa mai pena fatu ese full mal fa le ia fa mai fai tu inga mo tamichi ini sil neila na tele lo ese no pe au tele tele fa mai ne la fai langa le fe pas pesi ai solo le tunu me da ele tasis fa mai pesi o le matua tele a lo tele la tau tua nata tu pui fai a fai le mautinoa le ona vidi lo fo mai vidi le clinic nei ai e sa ile po la se tala mo tu tamichi ina e fa pena fai to lia ta to matua ia fa pe fo ma grandparents I wa tele fo ana o ta tu fai ngal winga ia ala tele na vai grandparents ia tamichi this time ia fa tu ina fo ia grandparents fa pena ona longo ia matua ia fai tu tamichi ia la tele te mi mo tu e su e va ia nisi o tamichi le ato tola tu ia atua ia onai grandparents live ai tamichi ia mai to ai te ina nisi grandparents ele ato tu tamichi ia mena le ana facility pe ma tu po fai tu ia tamichi po fai le tu me le tu le tele tu ina ia mai e vai to no tu sina wala tawana ise tu sina tamichi tu sina la ia e tu puina tau no fai e sia ki fai tau e mala mai le o te langona ele ato no ele o ise facility po se comment for ise sini time ai na apo e tua tu sai ma nei meu o ngasi nei pesi ngofi wa esa ngasi foi fa pe le suka masimena a ese fa mai ni e o so fa fo se ia ma pesi ama tu po fa lave le ala ina fai tui fa mo te tarsanga tua ia ta tu matua ia po ai lava lai vai te mai ia tu na tu ia te mai ia fa tino o sia kia ina ia fa pe no fa tino ne le mato toa ia tu ton fai langa le lava le tasi po le lupo tu e ta wana fa solo wa e se tu a mata
e se tui whaapopo na te whai muli pe te sango na e pele le malo si anga ai matolia e fo i maltui ole afolele e tuina ana uta o efto amatele futasi sulua su tolto sang tu tamaiti matua e pui merkanesa o le fa autangata ia maniska nesa to oli e fa i mai simena ma auta fo to tonga sa oli mena tawena fa te ta to i mene wa e tupo e fa nau ai lava la to pui ngai mene wa ele fa pe wa ma tai ni mo to mai te tawan fai ma la to pui ngai mene mo ia fa tua ma apo ia tawan fai mo pui ngai i me uma tawan fai ina ia lava ma to pui ngai fa nau ia ai le ona wa ta mai fuala ta volta tu la te tonu ia e fa ma lu tu foi pa fa we senga na sala na paula va o le neifo ia o neifo mata e fanga na mo ni upu e tau fa le fa fonga ma fa pena o na longo mali ia a le tau fa ia tau fa ma la mana me nei ai fa taila va mole to taimi ia fa taimi ta po inga me sai ia ma tu lo fa pena fa longo mai pele as le taimi ai ia fa pena na fa manuele tu e tu ia ma fa pena fo mo se malo longo le ni fiafi ai ala faiset na malo longa ta tu e le silo va eso ia fa manuele le tua fa tai tele lava mo tu taimi Maya Samoa, I say kaya tulong tayo. Tawai sionu, wasililo na manaya. Otia pang ole malay pono, way to a far Samoa. Olo pese ay tamay tiyo na penina. Sionu. For you now, we are uniform. Ethiopia, Fire, Inahoe, Wala, Inofa, Penny. Emulino, Fire, Amose. Somebody and they don't wanna you officer no famasino maufanu amasuapa Oloya imale tu baby see if I follow Samoa They always like it to wait on the devil Samoa Yes, you do
Ua whamatawhia tule tautua ia ale sunga rari fo mai Dr. Isaiah Tawalpini ia wala wa fole tātou por kalame o lauso I fua maloloina o lo iou lava au. Ia pe o na ila na tautua le te ilua vai aso ia mawhatelu ina le tātou por kalame le na ia le lapi o na iele ne ia fia lona a solulu. Ia ai ia le lofa mlanga leo le tua le fowa atu sulatino wa whapena ona whaatasi mai lana au auna. Pasta Tavita le buka wala mfui le tabulungo le tātou por kalame ia pe ona iele ne ia fiafi ma le tātou por kalame o le taimi o le filifilinga whaavanoa mai ia le nei tula tātou te whaalongolongo aisi na whaamalosi a mai se foi ia o lana upu whaawina ina ia whapena o na maua ia se whaamalosi mo tātou ile nei foi vai aso e whaomaha i tātou vai aso le ngata furu le tātou wangatu ile whai ungo le nei foi vai aso. Pasta Tavita le vuka wabalua ia ma le sunga foi ia o tumapu peone ele tātou por klame ropati tumapu ia o le mwhaiona whaatasi mai le nei foi vanga le fiafi. Ia usumel whaafoga sa papongo le tātou por klame o le teimi o le filifilinga. We lead our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward God, into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of the seashore, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. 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 Ua mātou si atu lelei atu nu, Yesu ia tumu I lo mamalu, o lou finangalo ia o mai uma, I le malama o lo alofa, e toa tele I latou, I le vanu o filifilinga, fatali le valau. Samoa, sauia Yesu. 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 Sauia Yesu. Samoa, sauia Yesu. Le mawhai alawa na whaititia le viinga I ate oe le atua. Ine nei fo I vaenga o le afiafi, le fo umawatu le malamalama o le nei aso. Ma tau whaaftai atu le atua ala I lau pui pui ma lau leo leo I lau au whaaloa loa ma lau au teitai.
I le whengai o le atunu i le nei aso I whiau mga luenga I tofi matiu te whaiva lo filima. Mai se fo ina ia mātou whanau ia wa onga le ngata fo I leo le lautele o le atunu I mea umasa I ai le nei aso. Ai whaafta iatu lo mātou tua le nei fiafi. Le uma watu le māmlamo le nei aso o mai fo le polu ilo le pongi sa maua pea lo mātou o la tunu I maua lo mātou malosi. Whaafta iatu I lau wha malolonga whaafta I ona o wha lava lava. Ke riso manu malo I le sa tauro whaafta iatu le atua I mea umalava. O mea te tele, o mea fau, o mea mātou tele I loa mua mua. Le atua whaaftai e whailoa I ate oe le tangata e fia e wala awatu I ate oe. Mātou whaaftai atu lo mātou tua le awano le leine nei fu I fiafi ia le fu maua le nei awano mātango fia mo le toi whauina nei polo kalame dunga lau penga te whailangi o le taimi o le whitwhilinga. Wala watu nganga pa ia fia mai oe tātou whai polo kalame whatasi le nei po whaungaina le mea whainga luenga whatalai oe nganga pa ia e maria I o mātou loto whau le whaalongonongo tāpo I mai ale atunu mai se foi o nei so se tovine mai se foi lo mātou tua whaletua I so se tovine o mai mo mai polo kalame le nei po whaamanuia lo mātou tua le alu o lau upu I le nei po suli o mātou vai ma le malamalama I o mātou wala mau fo le mātou filo inga ma leo si asau nei fiafi e fo I lava I ate oe lovi inga anga le leile amatanga le polo kalame si o ilona whauina fo I ate oe levi inga Yesua na o lau suafa ia ua mātou ole ma wala au tuai amene ma amene ia vi ia le atua le nei fo I vaenga o le fiafi Samoa whaafta iatu fo I le nā rua vai aso ia sa leise tātou polo kalame I le nā fo I rua vai aso taluai ia no nisi fo I ufuafanga whaalimtanga aluenga nisi fo I polo kalame whaata oto fo I le nei fo I masino le tausanga ia sa malanga atua I Samoa ia vi ia le atua whaaftai le atua toi maule nei avanoa ia o mai fo I polo kalame ma fuafuanga ia le fo toi fo I mai whaaftai lau talo ne fo maule nei avanoa tātou te toi whailoa iai I lunga o peau manga lunga luo le ea ia mo le whauina o le nei polo kalame o le taimi o le whiwhilinga ia po le upo o le atua o le suri o tātou vai ma le malama I o tātou wala toi lua masina uma le nei tausanga whaaftai I le atua I lona alofa ma lona anga le lei whaamaoni I lana pui ma lana leo I lo soifua mai le amatanga o le nei tausanga o ia lava e le o so tātou poto, e le o so tātou malosi, po se lava o so tātou silafia, po o so tātou matala ua mafuai, ana le se anoa le atua. Ana le se anoa le atua se manui whapene, o se foi whae e le tau, I loutou soifua malaola, ia se manui whapene, e ni me o tutupu po ni wha, le tonu foi wo mai le soifua ma le ola, ia e tātou te tau whai whaafitai whaatasi le atua ona o lana whaamalolonga I loutou soifua ia mai se fo le malosi nei fo fiafi le utoi maule nei amanoa matango fie tātou te toi wheloa ia I lunga o peau mangalu le ea ia mo le whaawino le nei polo kalame o le taimi o le whiwhilinga ia po le upua le atua ia vi ia le atua nei fiafi fifia fo I lai whaatalofa ma toi ofa lo fatu le pa ia lasi o tātou atunu I tupu mai o le atunu le au whaiuta ma le au whaitowhai maunga te tele se ia pa ia lava se ua pito I titi ia soi fomlia ma lore soi fomlia ma lo foi le tau a taivi ia so whaatalo what foi nai mātua mātutua le lato foi ia vanga tau iaso te itasi benau na taputapua ia o alo tama whanau Samoa I au mga luenga I tofi mitiu te fia whaatalo whatu I au na le atua ma outou whalitua I so se tovine o mawhai o na maumai po kalame mangalu lue ia malo leo sai malo foi le loto tele I le ngaluenga le atua le whaingo fie ai tātou te whaafitai whaatasi le atua lo maua pea le ori ta ua le tātou ori le li ma tātou whaia ngaluenga le atua ma le ori anga le tala tuspa ia o le ori le li o le malosi malo le soifomlia malo foi le tau atai ia Yesu pa anga masani ana nei polo kalame ia malo foi le soifomlia ia vi ia Yesu whaaftai lau te talo maua pea le malosi ia le ngata foi le tino e whaasiri le mafau ia bale anganga whaatalo wadisunga ia sau le fiafi tātu toi mawhone nei whiro inga ia vi ia Yesu le nei fiafi praise God ia o Samoa maanga ia le atunu Kere kare kou le kala o mea kako vai makiwa Samoa so le ia makiwa li whealua I le maa ke kia ri e laule le afo I le mea mata ke leo le afo I le fuala au ia
mo fuala au fai me ai langi fuala au foi e ula mai ngiva solo ai ki kupulanga mo me fuala au fai me ai le mata ngo fie le ngata foi le ola ai o tangata kongo le makeki o le whaleia ia maso se mea oka se maanga ia a le whalawe lawe o le vewe la lai whia ngai masio tātou no o lo manuia fo isio tātou no ia le ngata fo ilea ia whaafitai le tua e unga fo mai whalawe lawe mani me tupu ia ai o lo o anga le leipe le tua isio tātou atu no ia o Samoa i ai le tua ia o le fiafi ia o le tātou o ia i le upo le tua le nei po Rais kasi upu fo i tō matau ai le savalinga ia o tātou o iai nei toi masina lava o le nei tausanga Novema, Desema, le kausanga ka ai le leifo i leo whala o le lua afe lua lima ia ai ka kausau niungi fo i e ka kala whala o le lua afe lua ono i le anga le leima le wha maoni o le tausinga le atua i lauso i fua ia ai mai se fo i o lo wola. Ma ua stata o tusi whaitau ne fiafi le tusi a le evangelia Ioane alo na mata upo e valu. Evangelia Ioane alo na mata upo e valu o le ulutala o le mata upo e whapea o le whawhine na murilua o inga a Yesu i ai utaia. O le whai upula e o te fia wha mawhaina i le neia fiafi o te fia wha mawhaina whau pe suma le lua ma te pe suma le toru ia ma le whau pe suma le wha e whapea lalo na whaitawina. Ona toi fitalai atu lea o Yesu i a te ilantou o whape atu. Wa unei o le malama o le lalolangi. O le muri mai a te au. E le savali o ia i le pouliuli. A ia te ia le malama o le ola. Ona whai mai ai lea o le au farisaio i a te ia. Wa e muri mau oi i a te oe. E le wha amaoni lau mau. O tari atu Yesu i a te ilantou o whape atu. E ui lava ina o mori mawau i a te au. Ai wha maoni lava lau mau. A wa o i loa le mea na au sawai. Ma le mea au te alu i ai. A ua au tau le loa le mea na au sawai. Ma le mea au te alu i ai. Whamuria mai le atua nei fiafi ara le whaitawina o na nga fionga pa ia. Ia matu mawatu i le atua. O lona lava vi inga nei masa i o lava i le whaavavau. Whaavavau lava. Vi ia Yesu. Praise God. Hallelujah. O mai whau pasuma le lua na tusi na tātou whaitawina le tusi ale Ioane Evangelia. O na toi fitalai atu leo Yesu i a te ilantou. Ua whape atu. O au nei o le malama o le lalolangi. O au nei o le malama o le lalolangi. O le muri mai a te au. E le savali o iei le pouliuli. Te whalongo. O au nei o le malama o le lalolangi. O le muri mai a te au. E le savali o ia i le pouliuli. Ai a te ia le malama o le ola. E le savali o ia i le pouliuli. Ai a te ia le malama o le ola. Pe a fai e tu mau o lau muli i le malama. Matanga fia le upo le tuane nei fiafi. E foringa mai ua tautino mai lava i le upu. Po o Yesu. O ia lava o le malama o le lalolangi. E le ai lava se isi malama o le lalolangi. Ua na o ia lava. O ia fo i o le upu. O le suri o tātou vai. Ma le malama i o tātou wala. Whalonga fo ina na toe whetalainga. Whe mai Yesu. O au nei o le malama. O le malama o le lalolangi. O le muli mai a te au. Whe mai le tala Yesu. E le savali o ia i le pouliuli. O le e muli mai a te au. E le savali o ia i le pouliuli. Ai a te ia le malama o le ola.
this little light of mine. Aia te ia o le malama o le ola. Jesus spoke to the Pharisees again. I am the light of the world. He said, whoever follows me will have the light of life and will never walk in darkness. Jesus spoke to the Pharisees again. I am the light of the world. He said, whoever follows me will have the light of life and will never walk in darkness. What did Jesus say? He said, whoever follows me will have a light of life and will never walk in darkness. Vai se le manga ia. O le manai o le tangata e whaalongo i le upu ma whai. Mai o le muri mai a te au. E le savali o ia i le pouri uli. O lono winga so se tangata fia lava i muri. So se tangata e fia au auna ma muri a Yesu. Fa mai no le tala al tuspa ia. O le nā tangata. E le savali o ia i le pouri uli. Ai a te ia le malama o le ola. Ai a te ia o le malama o le ola. The light of mine. Jesus said, whoever follow me will have the light of life and will never walk in spirit. Ele ngata ilea. Ele savali de podiuli. Ele ngata ile savali de podiuli. Ele nofo i le nofoa o e tauemu. Ele ngata fo i ina le nofo i le nofoa o e tauemu. Ele tu i le ala o e angasala. Pe a whaia. E ke fia e muli. E kusa ma le upu a le malama. Le wa tātou wha longo whai mai Yesu o au nei o le malama le laloagi. A kongo le mana onga leo. O le malama, e mana o le malama, ina ia I loa umai le lalolagi, o ia lava o le malama. E le ai se isi malama I siri atu. E le ai se isi malama I le lalolangi, ua na o ia lava o le malama I le lalolangi. E le ngata le tu le ala o e angasala. E le savali le filifilinga e a mi o le anga. E le wha meo ona o e a mi o le anga. E le losi ona o e whai a mi o le anga. Ai tali tonu e wha atua I a Iova. Ma whai a mi o le lei, nofo I le nuu, tau sisi le wha maoni. O le manga ia leo le tangatai. E fia e sava vali fatasi ma Yesu. Le tangata e fia e muli, whaalongo I le upu, sa vali loa. Whaalongo I le upu, sa vali loa. Sa vali ma le loto ma walalo. Sa vali ma le loko ma. Sa vali ma le whaatua. Sa vali ma le talitonu. Sa vali ma le onosai. Kākau le mangi. E le ngata le sa vali le pouliuri. Le tangata e fia muli. Mai Yesu o nei o le malama le lalolangi. O le muli mai a tau. O le mangai o le taunu unga o le tangata e fia muli. E le malama. Mai e le savali. E le savali o ia I le pouliuri. He will never walk in darkness. Pe a whaia. O le mangai e o lo fia e whaatanga. O le tāua lo tātou fia e whaatanga leu. O lo tāua lo tātou fia e sava vali whatasi ma leupu.
But vai salamo ta vita u lava no savali de man mole ataleoti. O tele fefe se meleanga. Mai leanga o ia. O le atua. E whaatasi ma. I so se keimi e a whainga le savalinga. E le tu ulafo ina tātou e le atua. E le savali le whiriwhiringa a e a mio leanga. Le tangata e fia e sava vali whaatasi ma le malama. E le wha meo ona o e a mio leanga. E le losi ona o e whai a mio leanga. Ai tali tonu ma wha atua i le alii. Ma whai a mio le lei. So se ka ngaka lai fia. E muri ia Yesu. E le ngata ina savali i le malama. Ai le fia i le a mio leanga. Ai fia i le wha mahoni. E kau kale la poskolo Paulo ya Korinito. O le alofa i le fia i le amio leanga. Ai fia i le wha maoni. E le losi ona o e whai mea le awa. E le losi ona o e whai amio leanga. Ai wha atumuinga le loko i le talitonu a to toa i le upu. Ai wha atumuina le loto. Ma le talitonu ato o toi le upu ma whaatu puina le whaatu o tua i le ari. Ma whai a mio le lei. E sene maa ngai one. O le upu o le tua le nipo. O le muri. Ia tea. E ma Yesu. E le savali o ia i le pouri uli. E le ngata ina le savali o ia i le pouri ai fia mo le muri i le malama. Talia le malama. E le ngata i le whamaia. Ai tali tonu ma whaatua tua i le rii. Ma whai a mio le lei. Nofo i le nuu. Tau sisi i le whaamaoni. Pea whai tātou te fia pea. Tātou te muri i le malama o ke riso. Matango fia upole tua le nipo. Pea whai tātou te fia pea. Tātou te muri i le malama o ke riso Yesu. Ele ngata ina le savali le pauliuli. Ai fia i le whaamauni. Ele fia i le amio leanga. Ele fia i le angasala. Ele fia e fai mea leanga. Ai fia i le amio le lei. To e fia i le whaamauni. E se le tāua le upole atua le neipo. Mai ona toi whtalai atu lea o Yesu i a te inantou. Ua whape atu. O a unei o le malama o le lalolangi. O le muri mai a tau. O le atua ele o se tangata i tala pelo ai. O le muri mai a tau. Ma le tala tu spaia. E le savali o ia. I le malama. E le savali o ia i le malama. Ai fia i le amio le lei. Fōringa mai o le tau tinonga. Tau tino le upo le tamalo. Tau tino Yesu o au nei o le malama. E le ai se isi malama. I le lalolangi. Ua na o ia lava. O le malama. Ai a te ia le malama. O le malama o le ola. O le malama o le ola fou. O le malama o le moe fou. O le ola i a ke riso. Ki o mele aposkolo polo o le toi ola au. Wa o le toi ola au. A ke riso. A ke riso wa ola.
I tu tonu ia tia. Aftai le atua na upu nei po. O kako whaalongo i le upu o le atua le nei fiafi. Ma Yesu o a unei o le mana malama. O le muri mai a tia. E le savali o ia i le pouri uri. Pe a whai tātou te fia tātou te muri a Yesu. Ai fia te muri a Yesu. E muri o na ala. E maululunga o na ala, e maululunga o na manatu. Bailo le taunu unga. O le nata ngata. E le savali o ia i le pouri uri. Longuinga i mala malama. E ngā kei lore kai me sawal fili. So se kai mi fo e sawal de fili. E le ise ava ngori ki apolo. Lango lai ku le mala malama. E ngā mai fai salamo ta vita. Amu ia le tangata e le savali de filifilinga e a mioleanga. E le tu fo ia le ala o yanga sala le no fo ia le no fo o e tawe. Ai no o ia le tu la fono e mafo fo ia le tu la fono iova. I le au a toa malipo. Mai fa pe feona. Fa mamaina le tau le au nala. E fa pe feona fa mamaina le tau le lea. O nala. Mat fisala mo David. Tau sile upu. Ona pauleo le awala. Pauleo le awala e mawhaina wha mamaina ai. O le tau le lea i o nala. Tau sile upu. Tau sile upu. O le awala lea. E mawhai o na wha mamaina ai. O le tau lea lea. Yaso uma. O le savalinga. E ui na whitale ala. E ui na whainga tale ala. Ale o tātou whaalongolongo. O na toi whitalai atu lea o Yesu ia te ilanto. Ua whape atu. O le muri mai a te. O au nei o le malama o le lalonangi. O le muri mai a te. E le savali o ia. E le savali o ia. E le pouri uri. E roe ai. Ai savali le pouri uri. E fai le mula walu. E ke le so o savali pa ero le pouri uri. Ai mese o lo savali le pouri uri a se kaimi mua le fa ko e ui le awala. E ke le masangi ai. Ai sia. Inga nge ke iwa e hawhainga. Lea ngai ke le masangi lea. I le awala, ma le awala. Pe a whai o laike savali le pouri uri. Kau wha malama tini au po le atua i lo fina ngalo i ne fiafi. E le mawhaia o nga e savali i le pouri uri pe a whai kia. Le aise malama. E le aise malama. E ke manga o mia le malama. E ke manga o mia le mori. E fe soangi. E tau ta taina lau savalinga. I le awala e fita. Ale o kako whaalongolongo le upo le atua. O au nei o le malama o le laulangi. Jesus spoke to the Pharisees. Again, and I am the light of the world. He said, whoever follows me will have the light of life. And will never walk in darkness. Ale mangi. So se kangaka lai e fia e muni. So se kangaka muli. E le malama. E le savali ngaka i le pouri uri. Yang o faya.
A savali se awala ke ro ke le masangi ai. E ke savali de podium, ele ma fainga savali. E ke savali ma le fai tete. E ke savali ma le poko. Aisha. Langa o like savali le podium de ke le masangi de awala lea. Se ivanga nawa ye se mori e feso swangi i lau savalinga. Fako ama fai leanga. Na tau nuu lau savalinga. I le vaenga o nai te fia savali vali iai. Fa penga le tatou mata upune leipo. Ma Yesu o au nei o le malama, I am the light. O le muri mai atia. E le savali o ia le pongisa. E le savali o ia ide. E le pauliudi. Pe a faia. Pe a fai ke fia ke muli. E le malama. O le malama lea. O le malama lea nga ke ka inga lau savalinga. O le malama lea nga ke directinga lau savalinga. Mai o alau savalinga. I le wha moi. Pei o na tātou wha moi ai. O le ola e wha wau. Au ka ku whalungu. Isu au nei o le malama. O au nei o le ala. O au nei o le upu moni. E le whano se tasi. E wha atua i le malama lea. So se tangata e fia e wha atua i le malama lea. Mai lolo karakus pa i e le whano. E le whano le nā tangata. A o lona taunu unga. E maua ia le wha moi. O le a le wha moi. O le ola e wha vau. Pe a whaia e te fia e muri le malama. Le malama wai. Le malama o Geriso. Le malama o Geriso. Le o tātou whaalongo iai le neipo. E le savali o iai le pōriuri. Ai ata ia. O le malama. O le ola. O le tauile le tangata. O le tauile o le tangata. E fia. E muli. E le malama. E le ngatai. E le savali o iai le pōriuri. E wha malama ina e le malama o nala. E wha malama ina e le malama o na manatu. E manatu e mamao na manatu. E lea o na manatu e mama. Malitala tuspa ie e mama mea uma ie loto. Mama. Pa wale o le tangata e mama ai mea uma. Nga o le tangata e fia e wha mama ronga loko. Nga life America la tuspa ia. O mea uma e mama e mama o lato loto. Longo ia fōringa a whaapera e palapalao ka kouloko. E palapalavo i la mea uma ia te oi. Longo winga a whai e palapala mea uma ia te oi. Aleluia. E o ala i le upo le kua. O le ale mama le upo le tua e loloto. Pe a whai e palapalao tato loto. Ala winga tala. Ala winga tala. Amai e mama mea uma i e loto mama. O mea uma lava i mama i e loko mama. Ngā le ka ngaka lai loko mama i mama i mea uma. Alono winga o le tangata i loko palapala. Alono winga i le ngaka inga palapala ai mea uma. A ua o ai de upo le atua. Ua palapala wha solo atoa. O le tahua le upo le atua mo tātou nipo.
Ai a te ia le malamalama. O le ola i le ngata. E savali o ia le pouriu le fia savali le. I le malamalama. Ai a te ia foi. Le malamalama o Keriso. O le tāua le upo le atua mo tātou le nei po. Ma ia, o lo kalangoa ma ia le upo le akua. O au nei fa mai Yesu, o au nei o le malamalama. Foringa o le manaonga lea. O le manaonga lea o le upu le nei po. O lo fa malosi mai a po skolo i kalangoa le malamalama. O leo fa i evangelia i talanoa le malamalama. O leo profeta i kalangoa le malamalama. Fa manatu mai. O ia o le malamalama o le lalolangi. E lei seisi malamalama. La la voi le fa manatu mai. Ele upu o le atua ia i tātou. Ele ngata ina fa manatu mai o ia o le malamalama o le lalolangi. O le lalolangi. Ai toi fa manatu mai. O le muli mai. Afai kako ke fia kako ke muli le malamalama lea. Le malamalama oi. Le malamalama o Keriso. Le malamalama o le ola. O lo iai le ola. O le malamalama tātou te maua i le ola. Tanga po le ola lea tātou te olai. O lo eso i fua ma olai. O le olai le tu mau. E ia le aso e umai le ola. E ia le aso e ngata i le aso e umai le ola le e te soi fuai ma o olai. Ai o lo iai le ola i talatu. O le ola lea tātou te maua i le malamalama lea. Oi. Le malamalama o Keriso Yesu. Pe a whai tātou te. Taria ina le malamalama. La ora kala tuspa ia. O i tālofa ia te autou o e o whaatalitali le aso le ri. O i tālofa ia te autou o e whaatalitali le aso le ri. Mane kala tuspa i kouke le loe le aso le ri le o se aso malamalama. O le aso pongisa. O le aso e pongisa. Ai fe mai o i tālofa. O i tālofa ia te autou. O lo e whaatalitali i le aso le ari. Ai koe whamari talatusi. Kou ke leilo e le aso le di o le aso pongisa. E le o se aso i malamalama. O le aso le di o le aso pongisa. Ai o nga paule o le tangata. Paua leo le tangata i le mawhaiunga o le aso lea. Na o le tangata ua iai le malamalama. Kako ke mga umia le malamalama. E te mana umia, o te mana umia le malamalama. Makaukia. Le asa tātou tanga e whai. Whio le a kako wō iai. Pe a ho o mai le aso le li. Pe yun kako whaalongolongo le aso le li o le aso pongisa. O whea ke sulu iai. A o le aso lea. Mai o le toa. Mai o le toa e sola le lavalama. I le aso lea. A le tangata ua iai le malamalama leo kako whaalongo. Mai Yesu au nei o le malamalama o le larolangi. O le mori mai a te au. E le savali o ia i le pongisa. O le mori mai a te au. E le savali o ia
i le pouliuri. Whawhenga e savali pa pouliuri. E ke mga umia le malama inga iai lo le me ke savali ai. E ke mga umia le malama inga iai lo le me tau nu iai lau savalinga. E ke mga umia le malama inga iai lo le lei, ma iai mauti no le lei, le awala o lo e savali ai. E whapewheo na e savali pe a whaie, o lo e savali le pongsa. A leu kako whaalongolongo. I le leo le neipo, o au nei, o le malamalama o le laurangi, e rei seisi malamalama. Pau a leo le malamalama o le laurangi, e malamalama o mai le laurangi, o Yesu le Keriso. How can you walk without light? Ale ka ua leo le iei o le malamalama, o le ka ua leo o le iei o le malamalama, i wha malamalama inga le awala e ke savari ai. E wha malamalama ina lau mafau, fau e wha malamalama ina o manatu. Pe a whaia ia te oi, pe a whai ke fia ke muli i le malamalama leo tātou whaalongo iei. Whaalongo lea matanga le whaupu. O na toe whetalai atu lea o Yesu ia te ila tau o whape atu. O au nei o le malamalama, o le lalolangi. O au nei o le malamalama, o le lalolangi. A leo kako whaalongo umani ngei po. Leo kako whaalongo umani ngei po le tala Yesu. I am the light of the world. Who's the light of the world? Jesus is the light of the world. O Yesu, o ia o le malamalama. Ai o talofa ia te autou o e whaatalitali le aso le ari. Kou ke leilo ea autou o le aso le ari, o se aso malamalama, o le aso pongisa. Soli. Ale o kako whaalongo. O leo kako whaalongo. O leo wa alanga le leo. O au nei o le malamalama. O au le ala upu mori maleo. E le elu waku se tasi le tama. Mai o le aso tau te le manatu natu ai. O aso kou ke le mangaku ai. Whamaila le tala tuspaya, e sa waile atari o le tangata. O aso matausanga wale au ngai a te oe. Mai o aso tātou te le mana tu natu ai. E sa waile atari o le tangata. Ale ukako whaalongolongo i le upu ngipo. Mangu ia lo kaloko lo whaalongolongo aku le manga ia le kaukala mai le upu. Leo kau sao mai ia. Leo kau sao mai lawa le upu. Oa ngai o le malamalama. O le lalolangi. Whafkai o lo iese malamalama i wha malamalama i ngai le lalolangi. O le kako ke ola i lalolangi. O le kako ke ola ma soifua mga ngofo mi lalolangi ma kako sao loko i le lalolangi. A le kako ke whaalongolongo. E uinga kako ngofo i le lalolangi. A le kako ke whaalongolongo. O lo o iai de upu. O lo o iai de upu. O lo o iai de malamalama. A le lava kako ke whaalongo o le tawalanga. O a unei o le malamalama o le lalolangi. Pauleo le awala kako ke ui ai. O kako le ui le. Kako le, o le mau leo kako le aso lea. Kako ke mga mia le malamalama lea le aso le, o le aso le malamalama lea. O le aso e pongsa. O le aso le ari, o le aso e pouliuli. Darkness.
Ai nga paule ole awala ka ko ke ui ai. Ka ko ke ui ai Yesu. O ia ole mala malama. Ole mala malama lea. Na ke wha kaunguinga lau savaringa. E kusa male upu. E kusa male wha moe moe. O lo tātou wha taritari ai. O le toia fio mai. O Yesu. Mai o le aso ka kou ke le ma ngaku ai. O le aso le sa wai. Ai we ka kou le makau kia. Tala voi lele mai le kala mātai o. Mai mātai e kusa le malo le langi matau pau to se fulu. Ko lima poko ko lima valea. Mai o e valea nga ave la kou la me pa ele veng suau. A o e poko nga ave la kou la me pa ave fa kasi masuau. E fa mai le tala ma kaio. O taunu watu. Wa kuai mai ni fa ko afaya va. Wa momoi. O moi, o le lava. Wo o kei miu sau fa ko afaya va. Fa mai o sau le fa to afaya va. A o eva le o fai atu. Ie poko se amania ko sua o mamato. A le ale menga fai. I le kei minga wo aku. Wo aku momoi. A wale mana tu natu. Wale eise matala. O e wha tali de wha toa whaia wā. Ka penga mea uma. E me watu mamoi. Sau de wha toa whaia wā. Wa aisi. Mai e kou sua o mamato. Marikala kaka poko. Ne ile lava matu sua o ye o ko fa ka men ko sua o fa ta mari sua e fo i mai ma sua o ta puni le fai to fo i mai wa ka pungi le fai ko la se tala ma ta yo le vaenga te tala mai le fai to mo i mata ma ko kere i fai e va venga i lo sua ma ko kele tau tala e nganga naisi. Kele o mea ngawhai. Excuse me. Ai me mali tala tu spaia. Me Yesu o kele lo auto. O iei fafo. Ili meolo ieli tau fai tangi a wei. Ma le lili vau nifo. O kele lo auto. Samo. Au kako wha longolongo li upole e tol neipo. Kako ke mga mia le malama. Le malama fa malama inga o kako wala. Le malama e fa poko inga kako. Le malama fa poko inga ia kako. Ia le poko yo tato ora. Yo o tato mafufa. Kako poko fa le nganga mata mai fa le nganga. Ina ia ve selo tato o langa. Lo kako wala fa tamala. E kako fia e sava vali fatasi. Male malama na te fa malama ina o tatou wala. Fa malama ina o tatou mafo fauma o tatou. Mana tuna tunga. I le poko ako koa mai le atu. Male tala tu se fai launga. A fai e makakupa le uwea. A le fa matai na ia lona mata. Fa ma aia ia lona mata. E uma ia ilo marosi. A ole poko, fa mai le tala al tuspai, ole mea e au ngālea. Ole mea e au ngālea. E wha tonu ai. E wha sino ai. E wha poko ai. E wha so soangi.
I lo vai vai. Ma lo fatamala. Awele ilusi lau fatali. Kako whaalongo i upu nei po. Toi whetala i atu lea o Yesu i ate i nanta ufa pe atu. Oa unei o le malamalama. Oa unei o le malamalama. Elei se isi. Elei se isi malamalama. Pauleo le awala tātou te sulu ai. Pauleo le awala kākou ke oi ai. E na te wha malamalama ina. O le ala. O lo tātou savavali ai. E le ngata i le savali i le pauriuri. E le savali i le pauriuri e le nofo i le nofo o e tau emu. E le tu i le ala o e angasala e le savali i le whiriwhiringa e a mio le anga. E le wha meo ona o e a mio le anga. E le losi losi ona o e whai a mio le anga. Ai tali tonu ma wha atua tua i le mala malama. Ai kari kongu ma wha atua tua i le mala malama. Ma whai a mio le lei. Nofo i le nuu. Tau sisi i le wha maoni. Pe a whai tātou te fia pe a tātou. Pe a whai tātou te fia. Ma tātou muli pea. I le mala malama. O ke riso. Yesu. Samoa. O le upune nā mō tātou ne fiafi. Tātou whaalongo longo i le nei pō wa alanga. Toi alanga mai le upu. I le nei pō. O a unei o le malamalama o le lalolangi. E lei se isi malamalama. O na pauhale o le malamalama. O Yesu. O ia o le ala. Upu moni. Maleola. Mai o nei o le malamalama o langi. O le muli mai a te au. E le savali o ia. I le pouri uri a ia te ia le malamalama. O le ola. O le malamalama o le ola. Le ola fau. Ia kupu wa e se moe fau. E wha fauina lo soifua. I le mafau fau. I le tino. Maleanganga. Wha mlia mai le tua ne fiafi. Samoa. O le atatu tutalo. Fo i lava ia te oe le tua lo lava vi inga i le au noa. O lava ne ia te i mātou se metasi. O i mātou lava ia au na leo ngā tu maunu mātou whatau waa. Aia fo i atu ia te oe lo vi inga le nei pōwha. Ftai e nganga pia. O lau toi wha manatu mai le nei fiafi. O e lava o le malamalama. Mātou wha longo so se tangata e muli atu ia te oe. E fia e muli atu i le malamalama. E le sa vali le nā tangata. I le pōri uri ai. Wha malamalama ina. E le malamalama siri o la ua fio. O mea mātou tele o malamalama ai. Wha fitai a nganga pa ia. Fo iatu ia te oe lo vi inga whamlia sio mātou atunu o nei pō. Anga le lei fo i le atua i tō whanga o le atunu o le nei pō. Whamlia fo i le lei tio. Le atua lau te talo mnia le whaatono le tio mnia le au whai ngā luenga. Mnia fo leusa ia sau whianga i mga luenga le fiafi. Talo lo mātou tua anga le lei fo i whamlia lo mātou tua. Sio mātou ta mātou i tae e maisi o le tina. Maisi au na uma lava le atua mawhale tua. Whamlia lo mātou tua. Ta māle nei pō anga le lei o runga wala toi fo i at fo i le ainga. Tau nuu manmulia le atua fo i atu lo lava vi inga. Le atua lau te talo whamlia fo i lo mātou savalinga. Ina i toi masina o le nei tau sanga. Te atu lo mātou ola le atua i le malamalama mua lo mātou tua. Maua le asa fo le vinga fo i atu. Fo i atu vi inga i atu o Yesu na nei fiafi. Ona o lau suafa wole mwala utuai. Amene ma. Amene ia sa mol tatu proklame na ne fiafi. Nia tele le atua alofa fo nia fo i le atua le sponsor le proklame sunga ya entumale. Faltua chain tina ia palepa yang le familia le atua le kale. Sia nia fo i le atua i tō whanga o le nei po tatu tue wheloi fo i lewa yaso. Ia pe atala whenga i male fina ngalo le atua mau pere so i fuama le ola. Fo i lava i le atua lona lava vinga. Nuia tele nei po la fotela leusa ia sau nei fiafi. Ona le suafa Yesu whaftai.
Ole tato por kalamel na le nevanga la fiafi ia ma le tautua lan au na whawhengainga pasta Tavita Levuka whapena foi pasta Ropati Tumapu o le pa au mai le tato por kalamel na disio fufuanga mo le atu whapteitele le tato tenu upi o na mafuta mai a le ngata foi lea ia o le sunga le whaifi au po le sunga i le au na le atua ia ilona toe tariu mai mo le toe whaowino le tato por kalame ia pe ona ngai atu Samoa i disio fufuanga whale kalesia pe ona masani ai por kalame o le tausanga. Ia o manatu le atalunga toe ma le tātou tautua le nei a fiafi manuia tele malolonga le nei po le ngata foi lea o whea mga luenga ia pe ona whea ngai ma le tātou o tiru i le nei foi vanga le fiafi manuia malolonga le nei po manuia foi fufuanga ia pe ona whea ngai ma tātou le whai ungo le nei vai aso tātou whelua i le lofa mleanga le leile aso fraile ia alofa tele mo tau sau si funua se wha soi foia.